tatalo. Le Atua Paia e, lo matou Tama e faavavau, i le ma Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. O le Agaga Paia lo matou fesoasoani sili. Viia ma faafetaia oe lo matou Atua i lenei taeao fou ma lenei aso fou, ua e taitai manuia mai ai Taitai o lou atunuu, aua lava la matou galuega i lenei aso le Alii. Faafetai tele le Atua i lau pule faasoifua ma lau faamalumaluga, aemaise o lau tausiga mana i Taitai o lou atunuu, ia aemaise foi le si o matou atunuu atoa, mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti. Faafetai i lou fesoasoani mai a o faafeagai lau Palemene ma ona tiute, galuega fai i le aso ananafi, faasolo mai foi lenei taeao. Ia viia lava ma faafetaia oe lo matou Atua. Matou tatalo Tama e faanaunau atu o matou loto, e leai lava se mea e mafai e ou Taitai pe a aunoa ma lau afio. O le matou faatoga ma le matou tatalo le Alii e, afio maia, afio maia e ala i lou Agaga Paia, ne i seʻe aeaina le tofa ma le faautaga oo a Taitai o lou atunuu, aua lava le latou faatofalaiga i se manuia auiluma o si o matou atunuu, ia aemaise o lou faaaogaina o matou tagata faatauvaa aua le valaauina. Le Atua fesoasoani mai, faatonu mai, faalaeiau mai, mai foi ia i matou le loto maualalo ina ia faatino ai lo matou valaauina, ia aua lava le taitaiga aemaise o upufai o lou atunuu le Alii e. Faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu atoa mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti le Alii e. Ia o le matou tatalo lea, e agasala lava ma le atoatoa lau Palemene le Alii e, ua matou tatalo ia alofa ma faamagalo mai, e ala lava i le toto o lo matou Alii o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Faafetai. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. A o le Atua o lo'u lea Tupu talu anamua, o lo'o galue faaola ai luma o le lalolagi. Na e vaeluaina le sami i lou mana, na e tu'imomomoina ulu o tanimo o le sami, o ulu o Leviatama na e nutilili'i ai lava, na e tuuina atu ai e aina i latou ua nonofo i nuu naumati. Ua faasaoina le malumalu i lenei taeao, ina ua tatou le faamamao o Ia mai ia te tatou. O le aso fou ma le ola fou, o faamanuiaga ia o le lagi ua ia sasaa mai. Le alofa lilo lea o le Atua e le mamate i ai le Palealii o Lana foafoaga. Ae faafetai, o Ia lava o le Atua o le ola, o le Atua o le alofa, e faamaoni lava o Ia. Ua tuanai atu vasa, ua to foi i tua Apolima. A ua faamalo i Lana puleto o lea ua tatou oaoa ai i Faleseu, i lo outou lagi e mama ma le soifua manuia. Ia saunia pea e Lona Agaga lo tatou valaauina, e saga faamaualugaina ai Lona lava viiga. Taoto ia feaoga ma tanugamutia, leaga o mulivai e le soona tutamulivaiina. O le au foi e seuseu matatoaga, e le popo i se upu a le Nofoa. Ou te faatalofa atu ai i le tulaga aloaia i sa ma faiga o le Fonousu a le atunuu, aemaise o le maualuga o le tatou Maota. Samoa ma lau silasila faafofoga tapuai mai i ou tulaga faalupea, Tatou taufai viia le Atua, aua o Ia lava ua na toe fafagu lo outou soifua ma so matou ola. Faamalo le soifua manuia ma le lagi e mama. Matou faamoemoe atu i lau tatalo ma lau tapuaiga i lenei aso, aua e le sili le ta'i i lo le tapuai. Agalelei le Atua i faiva ma tiute o le a feagai ai. Ua toe faaauau le tatou galuega e pei ona tolopo mai ai le aso ananafi. O foliga lava e faigofie, ae le moe lava le alii o le lalolagi ma ana au. Ae tatou faamoemoe ma tafatafafuga mea uma i Lona Agaga Paia, o lo tatou fesoasoani sili lea, faifaimalu le tatou faiva i lenei aso. E iloagofie lava e le atunuu ma le lalolagi o i tatou o soo o le Faaola, pe a tatou faia mea uma i le fealofani. Faatofa mai le lagi so outou finagalo aua lenei aso ma le tatou galuega. Faamanuia le Atua i usugafono uma a le atunuu, ina ia to manu mo le tapuaiga a si o tatou atunuu. Manuia lau tapuaiga Samoa. Tuuina atu pepa. Muamua, Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.121, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Komisi o le Komisi o Faiga Palota mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 2. Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.122, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga mo le Tausaga Faaletupe 2021/2022. Ma le 3. Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.123, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. Faaaloalo lau Afioga. Galuega, o le aso tau malo. Ia, se i tulai mai le Malie lava e leai se agaga e faalavelave a o faasolo le tatou polokalame. Ae mo le puipuia lava o lou saogalemu, e matau atu e le o saogalemu lou nofoa. O lea matou te matau atu e i ai se tulaga e tatau ona faasao lou nofoa o lena e... ina ne i sese le matou vaai atu i lalo i i, ia lena. Ma le faaaloalo. Faafetai le faamanatu mai. Ia, mai se mea alii se i faauma. Ia. Faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu le faamanatu mai, malo foi le fesoasoani mai. Ia lea ua mautu. Galuega o le Aso Talu Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae 2025 i lona faitauga faatolu. Ou te tapa lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Tulai atu ma le faaaloalo e faatalofa atu i lau Afioga ma le mamalu o le Maota. Piiama foi i le faafetai ua siitia i lenei taeao i le faamaoni pea o le tausiga a le Alii mo Samoa, aemaise foi lana Palemene o lo o tauaofia. Malo le usufono. A ua ou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae 2025 i lona faitauga faatolu. Faalua, Afioga i le Sui Palemia, Afioga i le Minisita o Tupe, Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Ua maea ona faamalieina vaega o le Faavae e tusa ai ma le vaitaimi o le va o le faitauga faalua ma le faitauga faatolu o le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae 2025. O le aiaiga mulimuli e tatau ona faamalieina, o le lagolagoina lea o le faitauga faatolu. Any palota ia le itiiti ifo i le 2/3 o le aofaiga atoa o sui usufono o le Palemene e aofia ai tulaga avanoa. A o le i faatinoina le fesili o le faitauga faatolu i se palota tauvalaau, e ao pea ona ou faamanino mo le silafia e le paia o le Palemene e faapea: A A o le i alo atu le Palemene i le faitauga faatolu o le Toe Teuteuina o le Faavae, ua ou taulimaina nei le Fautuaga Faaletulafono a le Loia Sili a le tatou Malo o lo o i ai i le taimi nei, e tusa ai o se faatalosaga a le Fofoga Fetalai ina se i faamanino atili le Vaega 109 o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa, o lo o faaulutalaina o le Toe Teuteuina o le Faavae. Ma o le fautuaga la lenei. O le Toe Teuteuina o le Faavae, e moomia le lagolagoina e ni palota ia le itiiti i le 2/3 o le aofaiga atoa. O le upu fia faamamafaina, aofaiga atoa o sui usufono o le Palemene e aofia ai ma tulaga avanoa. O ai sui usufono o le Palemene? O sui usufono o le Palemene o lo o faamanino mai e le Vaega 44 (1) o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa, o se sui filifilia e toatasi mo itumalo faaalaalafaga taitasi e 51. O sui usufono mai itumalo e 51 e aofia ai ma le Fofoga Fetalai. Ua fautuaina ai le tatau ona palota o le Fofoga Fetalai, o ia o se tasi o le aofaiga atoa o sui usufono o le Palemene e tusa ai o le Tulafono Faavae 109. O le lē palota o le Fofoga Fetalai i le toe teuteuina o le Faavae, ua solia ai aiaiga o le Tulafono Faavae 44 (1). I le palotaina o galuega masani a le Palemene e tusa ai o le Vaega 58 (1) o le Faavae, o lo o faapea mai, except as otherwise provided in the Constitution. O i tonu lava lea e i ai le mataupu lea 109 o le toe teuteuina o le Faavae. Aua foi ne i galo, e le o le iloa le palota a le Fofoga Fetalai. O lo o faaleoleo ne i te i ua tutusa se palota po o ni palota i galuega masani a le Palemene. O i ina e faatino ai le palota a le Fofoga Fetalai. Le paia e o le Palemene, faamolemole, o lo o i ai foi le itumalo o le Fofoga Fetalai i totonu o le 51 itumalo lea e taua i le Tulafono Faavae. Ma e fia fai foi se sao o si ou itumalo i le palotaina o le toe teuteuina o le Faavae. E ui ina peiseai e fou lenei laasaga, ae o le uiga lea o le soifuaga o tatou o i ai nei, e i ai lava le taimi o le Atua na te faapupula mai ai nisi laasaga fou e faaleleia atili ai lo tatou siosiomaga ma mea tatou te faia, aemaise ai o se finagalo ma se faatofalaiga alualumamao a nai o tatou tuaa ma matua, o i latou na latou fuafuaina ma fausiaina le tatou Tulafono Faavae. Pei ona ou fai atu, e fou lenei laasaga, ae ua ou manatu, e ui e le o se mataupu e ono felafolafoai ai le Maota, a ua i ai lava lou manatu, ou te tapa pea se finagalo o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Taitai o le Malo, avea ia i laua e fai ma o tatou sui e fai so la finagalo i le tulaga ua faasilasila atu ai nei e le Fofoga Fetalai. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faalogologo foi ma le totoa i le folasaga mai a lau Afioga i le tulaga o se fautuaga a le Loia Sili i le tatou mataupu lea o le faia o se suiga i le Tulafono Faavae. Pei sa vaai mai sa ou tapa le sui o le Ofisa o le Loia Sili, na te i ua ese lau faalogo, ae pei e lelei le manino i le saunoa mai i le itu lea o le 51 o sui o itumalo. Ina te i ua sese lau faitau, a o le fesili ua tulai mai, o lo o i ai sui faaopoopo, Sui Tamaitai i totonu o le Maota, o lo o taua foi i latou o sui faipule. E pei na o si vala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai o lo o ou fia malamalama ai. Faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. O lo o i ai lava le aofai o sui tamaitai i totonu o le Palemene lea ua i ai i le taimi lenei, e 53. Ae ona o le faamaninoina o le faauigaina o le upu sui usufono lea e taua i le Vaega 109, lea e faamanino mai ai, ia, o sui ia o itumalo e 51, ia, ae o lo o i ai isi faamatalaga i lalo ifo lava, o lo o i ai foi ma sui tamaitai e pei ona i ai i le taimi lenei. O le faasaoga lea lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Fofoga Fetalai, o sui ia tamaitai e toalua faaopoopo, o sui ia mai itumalo. O lea la ou te matau i lalo o le Faavae, o lena o lo o aiaia ai ia sui faaopoopo ia. O le Faavae foi lena o lo o aumai ai, e afua ona taua mai i le Faavae le 10% ia le itiiti ifo o se faiga ina ia aua ne i itiiti ifo i le 10%. O le uunaina lea o tamaitai e mafai ona oo mai i totonu o le tatou Palemene. Ae a faapea e sili atu i le 10%, ona le faaaoga loa lea o le vaega lea. Ae pau lava lea o le agaga o le Tulafono i lalo o le Faavae, o le uunaia o tamaitai, ona o le masani lea a le tatou atunuu e lilifa i toeaiina, tamaloloa. E pei la o le agaga lena lea na mafua ai ona fai le formula lea, ia aua ne i pau i lalo ifo o le 10%. 10% la o le aofai lea e i ai nei o sui usufono o tatou Palemene e le i lalo ifo o le 6. O lea la ia manino lelei le vaega lena. A o le faafesili atu i le afa, oi le 2/3, e lelei ona aua o lea e le o, ou te matau atu, a o tulaga masani, e le palota lau Afioga, ae i ai lau palota e faatoa faaaoga pe a faapea o lo o tutusa palota, faatoa faaaoga loa lea o lau palota. Ou te fia malamalama la i mea e lua, po o le tulaga sao lea. O lona uiga e faaaoga lau palota pe a faapea o tutusa palota i totonu o le tatou Maota nei. Lona lua, lau Afioga, ou te fia iloa, tau sao mai leaga o lea tatou te talanoa i pasene, 2/3, e fia tonu lava e maua ai le 2/3? Tatou talanoa i le aofai o sui usufono, e toafia e maua ai le 2/3 ona faatoa faapea lea ua mafai ona teuteu ia le Faavae mo le faafogafoga mai a Samoa, e aofia ai ma latou e le o mafai ona auai, ua tau aofai ai lava i totonu. Se i aumai lava sau faapupulaga, ona o lea tatou te talanoa i mea o vaegamea, ae e moomia e le atunuu o lo o faafogafoga mai mo le faafogafoga mai o Samoa, e toafia tonu lava le aofai o sui usufono e tatau ona ausia ona faapea loa lea ua mafai ona teuteu le Faavae, ua agavaa loa le teuteuga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia. Na ona faaopoopo atu pea i le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai i le tulaga e pei ona e fesiligia i lenei taeao. Ma le agaga faaaloalo e tulai atu ai, o lalo lava ia o le Tulafono Faavae, o sui tamaitai e omai i itumalo. O isi foi sui o itumalo, o le sui tamaitai mai Aleipata Itupa i Luga ma le sui tamaitai mai le Alataua. E omai i totonu o itumalo ia e 51, e pei ona taoto mai ai ma le faatinoga o le tatou Faavae. A o lalo o le 58, fuaiupu 58 lea pei ona taua e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le 58(1), o lena e sau ai le faaupuga lea pei ona e saunoa, except as provided in the Constitution. A o le (1) la, e refer specifically i le fulisia o le Maota, o le majority of votes e manaomia. A o le (2), o lea e manino, e leai se palota a lau Afioga i le Fofoga Fetalai, vagana e i ai le casting vote pe a faapea e tutusa. A o le exception lea i lalo o le 58(1), e refer i le majority, o le method lena e decide ai ma saili ai le faaiuga a le Maota, e decide e le majority vote. Vagana la ua fai mai le Faavae, e le decide ina se majority vote, a o se isi ituaiga faiga. Ae le agai i le faatinoga o le palota a le Fofoga Fetalai. E pei o le fesoasoani atu lea lau Afioga ma le faaaloalo. Ia, tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia, leaga o lea ua faaopoopo mai le Sui Taitai, ia ae taua foi lea ua... Ia, faafetai. E pei o le autu o lou uluai tulai atu o le faamautinoa po o faitau sui tamaitai faaopoopo, sui faaopoopo i totonu o le aofai lea e moomia mo le faiga o le palota o le suiga o le Faavae. O lea la ua manino le tali a lau Afioga, ioe. O lona uiga e 53 ia le aofai o le fuainumera e fai i ai ia le tatou filifiliga. I te i ua faaletonu lau fuainumera, ia ae pei o le 35.6, ia pe 36 le numera o le 2/3 o lo o moomia. O le tulaga lea i le palota po o le le palota o lau Afioga, ia lena ua e aumaia le fautuaga a le Loia Sili. Ia, e le sili atu foi so matou malamalama i le Loia Sili ma lana fautuaga ua faataatia mai i lau Afioga. Malo faafetai. Ia, o le mea sili lea ua faafofoga foi le Maota ma ua aumai foi finagalo faaalia o le Taitai o le Itu Agai aemaise le Taitai o le Malo. Ia, e tusa ai foi o le faailoa atu o le fautuaga a le Loia Sili. Ia, ma o le fautuaga foi lena o lo o mulimulitai e le Fofoga Fetalai. Ia, ma o faaupuga lea e saunoa i ai le Sui Taitai, ia, o le ese foi le silasila a le Loia Sili latou ia, o i ina le except lea e i ai le vaega 109 lea e mafua ai le palota a le Fofoga Fetalai. Ia, o foliga uma na o tatou Tulafono, ia, a o lo o i ai lava le Faamasinoga Maualuga o lo o faauigaina. Ae ua ou faaaogaina le faauiga a le Loia Sili, ia, ua i ina o lo o i ai le avanoa, ia, mai le vaega 58 e mafai ai e le Fofoga Fetalai ona palota i le toe suiga o le Faavae. Na o le pau lava lea o le vaega o le Faavae e faataga ai le palota ai o le Fofoga Fetalai, na o le vaega lea e 109, lea e pei ona i ai le fautuaga a le Loia Sili. Ia, o le faamalamalamaga atili lena o le tulaga lena, ma ua ou taliaina foi le fautuaga a le Loia Sili e tusa o le vaega lea o le palota ai o le Fofoga Fetalai. Ia. Fetalai, o le faafesili atu lava la i le mataupu lea, le fesili lea sa fesili ai le Afioga i le Palemia. O le a tonu la le numera lea e saili i ai le 2/3? O le 35 po o le 36? Ia, sa ou fuafua e faatoa avatu le tali pe a uma le tatou palota. Ia, e lelei ia le avatu pea o le tali i le taimi lenei. I le 2/3 lava ia e pei ona outou tuuina mai ai le faatuatuaga ia te au o le Fofoga Fetalai, o le 2/3 lava ia o le 53, e 35.33. 35.33. Ia, o le round le 35 lea 33, e round i lalo, e 35 faipule. Ia, o le faaiuga lena o le mataupu lea. E faafinauina lou finagalo. Ae sa ou manatu o mataupu tau matematika e round up. O lea e ova i le 35. E le mafai ona round down, e round up i le 36. Ia. Ia, ae na ona faapena atu. O le Fono. Ia. Malulu atu. E i ai se isi mea? Lau Afioga o le Fofoga o le Maota, o lau Afioga foi o le alii loia. E tatau ona faifai mea mamalu le tatou Palemene, puipui foi i lau Afioga. Ua uma ona fai le faaiuga a le highest court, le appeal court, i mea nei o faigumela ai decimals. Ua uma. E le toe i ai se isi faamasinoga i luga atu o le faamasinoga ua uma ona aumaia. Le mea e faaaoga, e le faaaogaina le decimal pe a faaaoga mo objects, tagata. O le fautuaga lena e tatau ona avatu i lau Afioga, e puipui ai le mamalu o le Nofoa. O le tatou mataupu i le aso, e oo foi i le faamasinoga. O le mea moni lea, e oo i le faamasinoga. O le talanoa atu lea ma le ava, e fai alofa i lau Afioga. Ia faafetai. E faamasinoga uma lava na tatou faamasino i le Faavae, na malo le itu lenei. A o le fai alofa lena i lau Afioga, o lena e silafia o oe o le loia. Ua uma le Court of Appeal i le mataupu lea. Ma le faaaloalo lava. Tulai mai le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Ioe, lau Afioga, o lea faatoa uma le tatou lotu. Mamaia lena e salani ai le aso. E lagolago atu pea, o oe o le pule tutasi o le Maota. E te faauigaina le Tulafono Tumau ma le Faavae, a o lea ua faaopoopo i le taeao lenei, ua i ai ma le fautuaga a le Loia Sili. Lau Afioga, o ai la se isi o toe sili? O lea foi na sau lau malelega nei i le taeao, na o le Taitai o le Itu Agai ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. A o le a le mea lea ua fai? Ia lea foi ua amata ona laga. Malilie sui usufono, tatou o i le faatonuga o lea ua aumai e le Nofoa. E faanoanoa ai upu ia, threatening. O lea foi o le a amata ona fai le taufaafefe i lau Afioga i le Faamasinoga, Faamasinoga. Se e le tatau ona tatou faapena. Taatia lea ua saunoa le Fofoga Fetalai, aumai lau o lona faamoemoe ma le Afioga i le Loia Sili, o ai se isi e fautuaina le Malo? O ai se isi loia e sili atu le fautuaga a le Loia Sili? O lea malilie sui usufono, se i uma le mea lea o le a faasolo, o ai la le tagata e fia alu e ave i le faamasinoga? Alu! Ae aua le aumaia upu na e le faafefea le matapia le manaia. Ia, o le fesoasoani atu lena, ae aumaia fesili ua tele fua upu. Ua uma le aso ananafi o faafefe i i le Palemia. O lea ua maua le tulaga lea. Ae malie le sui usufono mamalu, ia, si o tatou e feavatai lava, ma tumu foi le ava atu. Ia, ae atu lava ma le faamolemole o le se avanoa lenei itumalo. Malie le sui usufono mamalu. Ia, foi ou te fia fesoasoani atu. Ia, saunoa. O lea ua uma ona saunoa sui usufono, o lau Afioga lava e faia le faaiuga. Ae pau lava le matou mea e avatu i le taeao lenei o le faufautua. Na ona faufautua atu, ua lua faamasinoga ua maea. Uma ona fai le tatou faamasinoga i inei. Faamasinoga Supreme Court na fai na o le 5. Na fai lea o le apili e 6. Ona te i lea ua toe fai e le tatou faamasinoga ia le aofai o tina ua tuu i le 7. Lea la na fai ai, na omai ai ia Court of Appeal mai fafo, ua fai le iuga na toe soloia ai ia le faipule mai Solosolo. Ma e mataga upu na fai e le Faamasinoga Apili, ma tautino mai ai e ia le aofai e tatau ona i ai tina i totonu o le Maota lenei. O le ala lena lea e a foi e matou te tulai atu ai, ua uma ona fai faamasinoga, ae afai lava o lou finagalo lea, ia, e leai se matou loto e faia. Faafetai. Malo, faafetai. Ia malie le sui usufono mamalu, o lea ua saunoa le Taitai o lena Itu. Faaaloalo lava, ia fesoasoani atu pea o nai tuualalo lava i lau Afioga. O lea ua aumai le tuualalo a le tou Taitai. Ia, finagalo malie. Faafetai, o le ona o le 109 lea ua e lava saunoa ma i ai. Totoe fautuaga ia ua aumai. Faamalulu atu i le sui usufono mamalu, Ia, o lea la fai atu le tala a le Nofoa. Ia, ona o lea e 109 lea ua e saunoa i ai, ae i ai lava le vaega, le laina lava lea e tasi, e ese le taua i le vaega lea. Ou te manatu, lea e saunoa mai e 35. Ou te manatu lau A o le Afioga i le faaupuga Fofoga lea e i Fetalai, i, malie le sui usufono mamalu. Ua solifono tele le aualii leia. O le, Faagasolo le tatou o lea mataupu. ua, o lea ua aumai uma outou finagalo, o le mea lea na ou tapa ai pea se finagalo o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Taitai o le Malo. Ae o mataupu lava ia faa-Palemene, ia, o lena tou te silafia. O a foi mea ua taua ai le Faamasinoga, ia, taatia i le Faamasinoga. A o le Palemene lava ia o Samoa, ia, ia outou finagalo malilie ma outou talia se tala a le Fofoga Fetalai. Ia, o le uiga lena o le faamoemoe i lenei aso, ia, ma o lea ua fai atu le faaiuga ma le tala a le Fofoga Fetalai, ia, o le tulaga lena. O lo o avanoa lava po o ai lava, o lo o avanoa lava ia le sui po o se sui, ia, po o fea se isi auala. A o le faaiuga lava ia a le Fofoga Fetalai, ia, lea ua avatu i le taeao lenei, e 35 ia le 2/3 o sui o le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le i malele foi lau saunoaga ma ae pei o lea Malie, malie le sui usufono mamalu. Sa saunoa le Palemia e 36. E le, Ia e pei o le agaga lena o lea ua fai atu le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Malie le sui usufono mamalu. O lea o le a faatino le fesili o le faitauga faatolu o le palota taualaau. Ou te faatonuina le Failautusi o le Fono Aoao Lau Afioga Faitulafono i le Fofoga Fetalai. ina ia ta le logo mo minute e 2 ma valaau sui usufono uma ina ia afifio Lau mai i totonu Afioga o le i le Maota. Fofoga Fetalai. O le a i le Failautusi le vaaia ua logoina sui usufono uma o lo o i le pologa Ua le faataamilo o le amanaia Maota Fono tiga nei, o le atunuu. o le a faia le palota taualaau. Aua le to'ia le va, faamolemole. O le Palemene le mea lenei e le o se... Aua le to'ia le va. E i ai tatou Tulafono Tumau. Logosaia foi a tatou Tulafono. O le fesili, o e finagalo e lagolago ia tutulai mai, lagolagoina le 2/3, faitauga faatolu o le tatou Tulafono Faavae, tutulai mai. Honorable Paliliu Oloipola Taeu Masepau. Maulolo Tavita Amosa. Ala atu lou suafa na lalo. Honorable Fiame Naomi Mataafa. Aua le toia le va. Honorable Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio. Honorable Lautimuia Uelese Vaai. Honorable Olo Fiti Afoa Vaai. Honorable Leatinuu Wayne Sooialo. Honorable Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito Selesele. Honorable Faualo Harry Jeffrey Schuster. Honorable Lagaaia Tietuau Tufuga. Honorable Niuava Eti La Malolo. Honorable Matamua Seumanu Vasati Sili Pulufana. Honorable Seuula Ioane. Honorable Mau'u Siaosi Puipuimai. Honorable Toeolesulusulu Cedric Pose Salesa Schuster. Honorable Laumatiamanu Ringo Mo Purcell, Honorable Faleomavaega Titimaea Tafua, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, Tea Tooala Peato, Tagaloatele Pasi Poloa, Seuamuli Fasi Toma, Foisala Lilo Tuu Ioane, Fuiono Tenina Crichton, Agaseata Valelio Tanuvasa Peto, Magele Sekati Fiaui, Maiava Fuimaono Tito Asafo, Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala, Honorable Laauli Leuatea Polataivao Fosi, Honorable Tuuu Anasii Leota, Fepuleai Faasavalu Faimata Sua, Honorable Mulipola Anarosa Ale Molioo, Honorable Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo, Honorable Leota Laki Lamositele, Manuleleua Paletasala T. Tovale, Masinalupe Makesi Masinalupe, ma Ale Vena Ale. O i latou e taofi tetee se i tutulai mai. Honorable Tuilaepa Fatialofa Auelua Sailele Malielegaoi. Honorable Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. Honorable Lautafi Fio Selafo Purcell. Honorable Loau Solamalemalo Keneti Sio. Honorable Faimalotoa Kika Stowers Ah Kau. Lealailepule Rimoni Aiafi. Lenatai Victor Faafoi Tamapua. Peseta Vaifou Tevagaena. Alaiasa Moefaauouo Malagaitutogiai Sepulona Moananu. Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa. Faagasealii Sapoa Feagiai. Aliimalemanu Moti Momoemausu Alofa Tuuau. Leaana Ronnie Posini. Aiono Tile Gafa. Fuaava Suluimalo Amataga. Ma Lupematasila Galumalemana Tologata Togia Tile Leia. O le faaiuga lenei o le tatou palota tauvalaau faitauga faatolu o le tatou Toe Teuteuina o le tatou Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae 2025. O i latou e lagolagoina le Toe Teuteuina o le Faavae e 36. O i latou o lo o tetee e 16. Ou te faasilasila atu ua maea nei ona faagasolo le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae 2025 i le Palemene ua potopoto ma ua faapea ona pasia e le Maota. 2. Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2025, Faitauga Faatolu. Ou te tapa lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga ma Pulega Tau Faamasinoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2025 i lona faitauga faatolu. Malie Minisita o Taaloga, Minisita o Tina ma Tamaitai, Minisita o Faatoaga, ia faapea foi le Minisita o Fesootaiga. Sili po o le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2025 i lona faitauga faatolu. O le finagalo e saunoa ma le ioe. Au ese le leai. Ia ua manumalo le ioe. Faitau. O se Tulafono e teuteu ai le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020, o le Tulafono ma aiaia ai mo faamoemoega e fesootai ai. Faasilasila atu ua maea ona faagasolo le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2025 i le Palemene ua potopoto ma ua faapea ona pasia e le Maota. 3. Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae Nu.2 2025 Faitauga Faalua. Ou te tapa lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae Nu.2 2025 i lona faitauga faalua ma ou te fia tautala faamalamalama i ai. Faalua, Afioga i le Sui Palemia, Minisita o Tupe. Ia tulai mai lau Afioga i le Palemia mo lau saunoaga faamalamalama. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu i le ava ma le faaaloalo tele, ou te tautala e faalautele ma faamalamalama le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae Nu.2 2025 lea ua i luga o le Laulau-a-Fono ma ua faitauina i lona faitauga faalua. Ua i ai le Fuaiupu (1A) o le Mataupu 44. O se aiaiga, afai e avanoa se Nofoa o se sui usufono o le Palemene i le 6 masina a o le i faataapeina le Palemene i lalo o le Mataupu Lau Afioga e faamalie atu o lea ua le maua le isi itulau, ia se i faasolo atu pea. Toe amata atu. Ua i ai le Fuaiupu (1A) o le Mataupu 44, se aiaiga, afai e avanoa se Nofoa o sui usufono o le Palemene i le 6 masina a o le i faataapeina le Palemene i lalo o le Mataupu 63 o le Faavae, e tumau pea lea avanoa mo masina o totoe o lena Paeaiga, seia oo i le isi Faiga Palota Aoao e sosoo ai. O le (2) o le Fuaiupu (1B) o le Mataupu 44, o le a toe teuteuina ma aiaia, e tatau ona le itiiti ifo ma le 6 sui usufono tamaitai o le Fono Aoao Faitulafono, not fewer than 6 members. Ua lona tolu, ua faaofi aiaiga i le Fuaiupu (1C) o le Mataupu 44, ina ia faamanino ai, afai e maea talosaga o faiga palota, electoral petitions, faiga palota laiti, by-elections, e afua mai ona o faiga palota aoao, general elections, e le i ausia le fuainumera o sui usufono tamaitai o le Fono Aoao Faitulafono ona faagaoioi lea pe activate le vaega o le Tulafono Faavae mo le tofiaina (appointment) o se sui faipule tamaitai. E faaauau faagasologa o talosaga o faiga palota na afua mai ona o faiga palota laiti seia maea uma ia taualumaga ona tofia lea o le sui faipule tamaitai. O lo o faamanino mai e le Tulafono Tau Faaofi, o se sui faipule tamaitai e le o se sui o se itumalo faapalota. O lenei sui faipule tamaitai, o lona faamoemoega ia avea o se sui usufono e atagia ai ua ausia le numera o tamaitai i totonu o le Fono Aoao Faitulafono. O lea foi ua faaofi aiaiga i lalo o le fuaiupu (id) 1D i le (1F) e aiaia ai le tofia o se faipule tamaitai e ala mai i se lisi ua faaigoaina o le Sui Tauva Tamaitai List po o le lisi o sui tauva tamaitai. O lenei lisi o lo o taua i totonu o le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota 2025. A silasila i le fuaiupu e 52 o le Electoral Amendment Bill 2025. O le lisi e faatumu e sui tauva tamaitai uma e aofia ai e na tauva i le Faiga Palota Aoao faapea Faiga Palota Laiti ae le i filifilia e fai ma sui o a latou itumalo. O le sui tauva tamaitai o le a faatulagaina i le lisi o sui tauva tamaitai mai le aupito maualuga i le maualalo e tusa ai ma o latou togi na faaaogaina ai le fua faatatau o lo o aofia i totonu o le teuteuga lenei. O le sui tauva o lo o i pito i luga o le lisi o sui tauva tamaitai, o le tagata lea o le a tofia i le nofoa o le sui faipule tamaitai. Ae afai e tele nofoa e manaomia ona faatumuina ina ia maua ai le aofaiga o le toaono o tamaitai i le Fono Aoao Faitulafono, o le a toe filifilia le tamaitai tauva e aupito maualuga lona togi i le faatulagaga i le lisi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le i ai o le lisi e faamautinoa ai ma iloa ai e tagata uma le isi sui tauva tamaitai e sosoo ai, o le a faatumuina le nofoa o le sui faipule tamaitai. O se auala lenei e fofo ai le le mautonu na tulai mai ina ua faagasolo ona faatino le mataupu 44 o lo o i ai nei i le taimi lea sa faaaogaina ai i le faiga palota o le 2021. Ua faaofi le teuteuga afai ae tutusa togi scores o sui tauva tamaitai i le lisi, ona fai lea o se sei e faatautaia i luma o le Komesina o Faiga Palota i le auai ai o sui tauva o e na tutusa togi faatasi ma le Malu o le Malo. O le fuaiupu (1)(g) ua faatagaina ai le faatumuina o le nofoa o sui faipule tamaitai e ui lava ua atoa le fuainumera o sui usufono tamaitai i le Fono Aoao Faitulafono. E ao lava ona toe faatumuina le nofoa o le sui faipule tamaitai. O lona uiga, o le nofoa o le sui faipule tamaitai e faaauau lava seia faataape le Fono Aoao Faitulafono. O le Fuaiupu 7 fou o le Mataupu 44, ua aiaia ai se fua faatatau e fesoasoani i le taimi e faagaoioia ai le faatulagaina ma le tofiaina o sui faipule tamaitai. O le Fuaiupu 8 fou o le Mataupu 44, ua aiaia ai foi tulaga e mafai ai ona aveesea se sui tauva tamaitai mai le lisi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e talitonu o lena ua faamanino atu le auga ma le faamoemoe moni o lenei Tulafono Tau Faaofi. Soifua. Malo saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia mo le faamalamalamaina o le tatou Tulafono Tau Faaofi o le Faavae, ia, aua lava le lona faitauga faalua. Ia, malo saunoa. Ia, ma o le avanoa lenei i se tasi o sui usufono mamalu o le Maota e saunoa aua le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, muamua maia le sui usufono tamaitai o Alataua i Sisifo, toa ai lea ma Safata 1. Ia, e faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, e le gata foi i lea o sui usufono mamalu uma o lenei Maota. E faatalofa atu foi i le faafogafoga tapuai mai a lo tatou atunuu i ona tulaga faalupea, ia faapea foi le aufaigaluega o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega o tatou faatasi i lenei taeao. Ia, ou te talitonu o le mataupu ua opea nei i Maota o le Tulafono Tau le Faavae. O lea faatoa uma atu nei lava ona tatou faia le palota i le isi foi teuteuga o le Faavae. Ua tau augata ai lava ma se lagona e faaali ona o le eseese o fuainumera ma le tatou faauigaina. Ae ui ai i lea, ia, o le a taumafai atu pea, ia leaga e faigata le nofoa na ala ai ona oo mai i le Maota lenei. E muamua ona avatu lau faafetai, faafetai tele lava. O le faafetai ona o le amanaia o tina ma tamaitai. Amata mai le 10% lea ua faaatoa fuainumera ina ia aua ai ne i toe i ai se fenumiaiga, po o fea lava. O le agaga faafetai o tina ma tamaitai o le amanaia. O ai na iluilu ma talutalu, tou te faaeaea tina ma tamaitai i le tulaga lea ua i ai. Pe afai la e le atoa ia le aofai o tina i totonu o le Palemene, lea ua outou toe aumaia le isi avanoa ina ia maua lava le aofai maualalo e tatau ona i ai ia tina ma tamaitai. O lau faafetai lena, e le mafai e upu ona faamatala le agaga o le fiafia ma le agaga faafetai talu ona tulai mai le vaega lea o le Tulafono na amatamea ai le Afioga i le Tamaitai Palemia 2013 ou te tau manatua. Lea ua oo mai i le taimi lenei i isi teuteuga ina ia faamanino atili ai, faafetai tele lava. E i ai nai manatu ia, pei lava ona tau fai atu se tala, e tau augata foi e fai atu ni lagona, aua po o fea lava e fai i ai, ia lea ua e saunoa i le aofai e fai i ai le 2/3 e pasia ai, ae se i faaleo pea. O le manatu muamua, o le tulaga lea o le tuu se i uma ia palota laitiiti ma se i uma ia fai ia faiga faamasinoga. O lea ou te malamalama lelei i le mea na mafua ai, leaga o au, I'm the product o fevesiaiga uma ia lea na i ai. Lea la ou te malamalama lelei lava le tulaga na ala ai ona tosotoso ma 18 masina o nofonofo mai tua, ina ne i te i ua toe i ai se isi sui tamaitai mai palota laiti ona ova ai lea o tina. Ia a mea o le sae lena o faigamea, ae toatele atu ni tina i totonu. A lea o le a le maua le avanoa lea e nai tina i fono muamua ia e auai ai i totonu o fono a le Palemene, o le a faatalitali ai lava se i uma ona faatoa omai lea i totonu, pe a faapea la e le atoa le fuainumera. O lona lua, o lea ua faapea mai o le a fai o sui o tamaitai, o le a le toe taua o ni sui o itumalo. A o fea lea na palota mai ai sui tamaitai? Na aumai i totonu o itumalo. O itumalo e i ai tama, o tina, o fanau. E le o na o tamaitai ia na aumaia ia na palotaina na ala ai ona maua pasene po o le fuainumera lea na aumai ai i totonu sui tamaitai. Se i toe liuliu lava le tofa po o talafeagai. O le isi la au fesili, afai la o lea o le a fai o sui tamaitai, o fea la le ofisa matou te o i ai? Aua o lona uiga, o lea o le a matou responsible i tamaitai uma lava. O le a matou le toe o e fai ni feau a matou itumalo pe afai o le a aveese matou mai itumalo. O le matagofie o le toalua o sui o itumalo lea e laki ai lo matou itumalo, ua tele ai mea e fai a matou itumalo. Aua foi ua lua sui, taufai galulue uma lava le sui tama na manumalo ma le sui tina e fai mea a itumalo. E talitonu e faapea foi isi itumalo, e tele atu galuega ma mea ua ausia. I lou lava iloa, o se ponesi po o se advantage lea ae lua sui, aua e tele ai galuega a lou itumalo e mafai ona ausia. Ia, o se tala lena e faapuupuu atu ai. Toe liuliu le tofa, aua a ou mafaufau au ia ona o au, pei o lau tala na fai atu, I'm the product o mea uma ia sa tutupu i le 10%. Ese le manaia o le galulue faatasi le sui toalua. Galulue i totonu o le itumalo. Lea la ua ou le iloa nei po o fea le mea lea o le a alu e, po o ai, lona uiga o Samoa atoa lea o le a ou responsible i ai. Ae na palota mai au e le matou itumalo. Ia, toe liuliu le tofa, pei ona fai atu, ua taugata e fai atu se tala. Talu le palota i lenei taeao ina ua sese le fuainumera e fai ai le tatou 2/3. Manuia le fono. Ia, e faamanatu atu pea i saunoaga, ia aua le tatou toe agai i mea ua tuanai. Ia, ma o mea ua pasia foi e le Palemene, ia o lena. E alofa foi ia outou sui usufono mamalu, ia ma toe taua ni mea ua tuanai ma o mea ua pasia e le Palemene. Tatou agai sao pea i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Tulai mai le sui usufono mo Safata 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, au faatasi foi ma lau Afioga i tatou talosaga molia e tapuai ai faiva o le tatou Palemene aemaise foi Samoa. Faatalofa atu i le Taitai o le Malo, Kapeneta, ia, mamalu foi o le Palemene. Ae ou te faatalofa foi i le tapuaiga a Samoa, aemaise foi si o matou itumalo e fia fai ai foi se manatu o lenei itumalo i le teuteuina o le tatou Faavae. Talanoa loa i le Faavae o le mea aupito sili lea ona sili ona taua ia i tatou o sui mai itumalo. Leaga a le tonu ma atoatoa le tatou sailiga o le Faavae, ia, e afaina ia tupulaga o le lumanai, ia, aemaise foi o le tatou atunuu. E tau faaali se manatu o lenei itumalo i le Faavae ua teuteu mai. Lea ua saunoa le Tamaitai Palemia i le mea lea o le toe 6 masina ae faagafua le nofoa o le itumalo ua i ai se tulaga faafuasei, e le toe mafai ona toe faia se faiga palota laitiiti, ona o la ua alu i totonu o la ua amata ona resitala tagata o le faiga palota ma tulaga faapena. Ua le agavaa ai la le toe tulai mai o toe fai se faiga palota laitiiti ina ia toe tulai mai se sui o le itumalo. O le tatou pre-sitting lea na fai, e taua ia lau faalogologo i saunoaga a le tatou Maota i lea aso. Tasi lea taimi e tele ai o mea saputu mai e le tatou Palemene. Ia o a Tulafono a uma mai, ia e fai i le taimi lea toe 6 masina. Ia a la ua leai se sui o le itumalo. O lau lea tautaulemau i lau Afioga i le Taitai o le Malo, a pe a leai se faiga palota, ou te talia la le leai se faiga palota ona o tulaga ia ua faamanino mai. Ae a pe a see mai le tagata lea lona lua i le itumalo i lata palota, see sao mai lava sau loa i totonu e faaauau ai, aua e le toe i ai se tupe e alu ai. Ia ae fai ma sui o le itumalo e fai foi lo latou leo i totonu o le fono a le Palemene. Aua e faigofie lena. A o le mea e sili ona taua ia te au, o la e i ai le sui o le itumalo i totonu o upufai a le Palemene. Na ona faasee mai lava o lea e tulaga lua, ia faaauau. E pei o le tuualalo lea i lau Afioga i le Taitai o le Malo, ia se i silasila ifo i ai lau Afioga. Lona lua o sui tamaitai ia ua tofia nei. Muamua o le agaga faafetai o lea e tumau ai i le 6, le 6 sui tamaitai, aua o lea sa finau ai isi vaega e toatele, lava le toalima. A o lea ua tau mai i lou lea mafaufau, o lea e taua lava tina i le tatou Malo. O le vaai mai foi lena i fafo, ia o tatou lea e faataua le tulaga o tamaitai lea e ala ai ona tumau le toaono. Ae o lau lea tau mai nai manatu i le tulaga lea, aua o lea ua manino mai nei o lea o le a tatou toe fai lava le mea lea na tupu i le 21. 21 lea na fai mulimuli ai lava lea o sui tamaitai. Lea ua ulufale mai totonu le toalua lea. Ua maua ai le 53. Aua o lea ua tatou, lea foi e aumai le Tulafono, le toaono tamaitai lea o le taimi e aumai ai, aumai loa i totonu o le sui usufono o le sui usufono. Tusa lelei lava ma aiatatau. A o le uiga la o lau tala, a agai mai nei la i totonu, pei o lau tala lea na fai, o le faatauto o se faigamalo, faatauto se faigamalo e 51 sui lea ua 26 i le 25. Ae mulimuli mai ia sui tamaitai ia e toaono lea ua leai se sui tamaitai. Omai uma lava sui tamaitai ia au i le vaega lea e 25. O lona uiga, ua toe sui foi faigamalo. Aua o lea na fesiligia foi le Loia Sili ma le e taua lea fai mai e le i oo i ai sailiiliga ma iloiloga a le Loia Sili ma le latou Ofisa ma le... I lau la lea faitau, se i silasila totoa ifo i ai, aua ou te iloa e toa 2 masina pe toa masina talu ona faatauto le tatou faatautoga lea o le tatou Malo, omai sui tamaitai ia e toaono aua e ono tupu uma ifo, e omai uma lava na o alii e 51. Aua o lea tatou te faapea e le tupu, ae a tupu la, o le a la le tatou tali? Ae 26 i le 25 ae omai sui tamaitai ia e toaono au uma i le 25. Toe fai foi lea o le faiga palota tele. Ua ou toe faataape foi. O le tulaga lena e silasila totoa i ai ia le tatou Malo. Aua ou te lagona, e tatau lava ona toe teuteu ma toe silasila i ai i le tulaga o le tulaga lea. A o le faaupuga foi lea o le sui tamaitai a malo mai, ona sau lea faapea o le sui tamaitai, ae le se sui o le itumalo. O lau la lea faitau, pei ua tatou toe aveina i lalo ia tatou tamaitai. Ua pei o se mea o se, i lau lea faitau, o se faailogalanu. Fai mai e omai loa i totonu e le ni sui o le itumalo. Ua toe tau mamaina ai ia tatou tamaitai i le tulaga lea. E le fai se isi faiga e tatau ona fai ai. Ou te iloa au ia, a sau mai totonu, o lea ua tatou i totonu o le Faavae, sau mai loa i totonu, sui o le itumalo. Ia a le faapea mai e aveese le itumalo. Ia pei foi ona saunoa isi sui usufono ua mavae atu, so o la e palota i le itumalo. E alu foi fai lona oo i le itumalo. E le mafai foi ona oo mai totonu o le Palemene pe a le palota i le itumalo. ua ala ona oo mai i totonu o le Palemene o le itumalo. E tutusa lelei lava ma le tagata na malo mai le palota. O lau lea la faitau, e toe silasila totoa ifo i ai lau Afioga i le Taitai o le Malo i le tulaga lea, ina ia mautinoa ina ia aua ne i fenumiai le tatou foi tulaga o le tatou faigamalo, ia tulaga lea ia tulai mai, tulai mai se tulaga lelei ma mautu. Ia, pei o nai fesoasoani atu lea i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e mataitu lau Afioga i le Taitai o le Malo ma le Malo, ia o mea e ono tutupu, aua o lea ua tatou iloa, o mea ia ua tutupu, e leai ma se isi e mafaufau e tutupu. A o le ala foi lea o le matou tuutuualalo atu, ia, lea ua tatou iloa e tutupu lava, ae tutupu ifo, o la e mautu le faavae o le tatou Malo ma le Palemene. Ia, manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia manuia le fono. Malo saunoa i lau Afioga i le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, faafetai mo le saunoaga. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Aiga i le Tai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faamalulu atu e tusa o le tulai atu. E leai, e le faaalia sou manatu i le taimi lenei e tusa o le Tulafono Tau Faaofi. Ae ua alofa atu lava i lenei aso i lau Afioga e tusa ai foi o le faatofalaiga. Leaga o au e sau toalua atu i le tausiga o le mamalu i le Palemene lau Afioga. Maua le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai sui usufono o Alataua i Sisifo, e i ai lava lou manatu, na ona fautua atu, aveese upu mulimuli ia, faapea mai e sese le faaiuga o le palota ma le alafua na faatino ai, leaga o lea e mau i faamaumauga a le Palemene. E foliga mai lau Afioga e fai mea sese le faaiuga na fai ai. Ma le agaga faaaloalo, leaga e le taugamalie faa-paiamata. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia, se i tulai mai le sui Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua oo ea ana saunoaga pe E leai lava ma se leaga i le tala na fai atu nei. O le a le leaga lea e i ai i le tala na fai atu i le sese o le faauigaga? Na matou foi o tagata o fuainumera. O lea e sao lelei lava le faauigaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ae ui i lea, ou te le manao e aveese ia lau tala na fai, leaga e leai ma se leaga o i ai. Lau Afioga o le tala lena ma le faaaloalo. Ia. Lau Afioga i le Fofoga faamaumauga a le Maota. Ou te alofa atu leaga o lea e tuuaia lau Afioga e sese le faiga o le palota lea e i ai nei. O le upu lea ou te fia faamamafa o le sese. Ia e leai se isi upu e faatusa i ai le mea sese, o le mea sese lava ia o le mea sese. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ou te talitonu foi, ia, ua i le matau atu, ia, e pei o le uiga foi lea o le tulai mai o le Sui Fofoga Fetalai ona ua pei ua faasese ai le tala a le Fofoga Fetalai. Ia, ae i ai le manatu, ia, malie ia lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, taatia ia i le sui usufono lana ia tala sa fai. Ioe, afai lava o lona finagalo lena, ia, e leai se mea o i ai. Ia, ae faamalulu atu i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, faafetai foi le faamanatu mai. Ia, o mea lava faapenei, ia, o mea lava e fai i lalo nei i le Maota nei. Ia, ae tatou faamoemoe i le Atua, o le a le mea e musuia i le agaga o le Atua, o le mea lelei lena mo tatou. Ia, ae faafetai mo le fesoasoani mai. Ia, ae tulai mai le sui Fetalai, o se mea fia faasao faamolemole. Ou te faafesili i le sui usufono lea o Alataua. Ia. O le fesili i lau Afioga i le Ua tautuaupega ua o la ua uma le saunoaga. Leaga o lea ou te ava atu i le Nofoa, ua fia Fofoga Fetalai tele le Sui Fofoga Fetalai. Ia, le afaina. Lea la ou te fesili atu ai, o le 35.33 Malie le sui .33 ni vaega Malie le sui lea. Ia pei o le Sole. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o lea ua taua la au, e tatau ona ou tali. E tatau ona ou tali i le vaega lea. Afai o e maua au upu i le aso lenei, o au e saotoalua i le tausiga o le Palemene lenei i le nofoa le la. O le uiga lea o lou fesoasoani atu. A o le tulaga lena e tausaili mai, ia ou te alofa ia te oe pe a ou tali atu. Manuia le fono. Ia, ua i ai le manatu, ia, o le uiga lea. Ae ou te le manao tatou te o ma o i tua ma toe tele ai foi le tatou galuega. O le mea lea, ia, tulai mai le malie le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga, se i muamua mai le sui usufono tamaitai, oi le sui usufono tina o Gagaifomauga 1. Le i faia sau tala, fesoasoani mai le Atua e tuutuu i lalo le ootia o ou lagona. Faatalofa atu i le paia maualuga o le Maota i lenei taeao, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le Tamaitai o le Tulafono lea e Tulafono e patino i tiga ma tamaitai o Samoa, toeitiiti afa lelei pe 46 ea pe 48 le lipoti o faamaumauga a se vaega tele o le atunuu. Ia ae muamua laa, ua ootia le mafaufau i lenei taeao. Faatalofa atu i le paia o Samoa o faafofoga mai i ona tulaga faalupe. Samoa nei ma Samoa o lo o faafogafoga mai. O se tulaga faanoanoa tele lau lea ua nenefu uma lau journal i vaega taitasi na ou tigaina e tusitusi ma le folasaga a le Tamaitai Palemia, ae o le a ou toe fai atu lou lagona na ou faaali atu i le tatou pre-sitting i le Aso Gafua. Oka oka e, se tuumaualaloina ma se le amanaia e le Maota o le Palemene o tina ma tamaitai o le atunuu ma le latou tautua ma le latou sao tele i so o se vaega o le atunuu, i totonu o aiga, i totonu o nuu, i totonu o afioaga, totonu o itumalo, totonu o ekalesia, mea uma. Na ona taupule o lo outou itupa malosi, tele o taimi, tina ma tamaitai e faatinoga le tele o mea tou te sausaunoa ai. O le faanoanoaga, ona lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e pei foi ona ou taua i le vaiaso le la, sa e lotolotoi i totonu o le taupulega o lenei Tulafono ma le taumafai e le agaga autu na i ai ina ia siitia sina fuainumera laitiiti lava na o le 10% lea na pasia, ina ia siitia ni nai fuainumera o nai tina e faaleo ai lagona ma le tautua a tina i totonu o Samoa. Le lou faanoanoaga muamua lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te ofo i lou le lou tutulai atu ae le i faia le palota ma ou tauvalaau atu ae le amanaia au o le tina. A lea le faafofoga uma mai le tatou Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai e tepa mai ia te ita. Ua maea le taimi lena, saunoa i le tatou Tulafono lea ua... Ia tatou Tulafono, a Tulafono na lea na ou tau tulai atu ai. A o le mea muamua, pau lava si tamai mea na ou tulai ai, o le feeseeseai o lau faaiuga ma le saunoaga faatoa mavae a le Tamaitai Palemia, 36, a e rule maia, e leai ua aumai lau faaiuga e 35. Pau lava lena o le mea na ou taumafai. Le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai mai le malie le sui usufono mamalu, se i tulai mai le sui usufono mo Gagaifomauga. Ia, Gagaifomauga Se ava tele i saunoaga a sui usufono mamalu. Ae matau atu lava, o lea ua uma atu le isi tina na toe fesiligia le faaiuga ua pasi. A o lea foi ua tulai mai le isi sui tina ua toe fesiligia foi le tatou faaiuga ua uma ona pasi. Lau Afioga, e se tuualalo atu pea, e le mafai ona alu i luma le tatou galuega. E a pe a malilie ia? Ua tea le atuvasa o le Tulafono 2/3 ua uma. Ae o le a faafefea la ona toso mai outou lagona e fai e outou lagona le finagalo o le atunuu lea ua fai? Malilie, talanoa i le Tulafono Tina lea tatou te lagolago uma i ai, e toatele outou i le Palemene. Ia o le tuualalo lea. Ia, sui usufono mamalu, ia, faaauau mai le saunoaga. Matou e fia talanoa, ae ua faalavelave tele le sui usufono lea. E le o se Fofoga Fetalai. A faapea le sui usufono o la e Fofoga Fetalai, e le o oe o se Fofoga Fetalai. Malie le sui usufono o Lepa, ia, onosai mai. Ia, o mea e faapena tatou te fefaasoaai ona o taualumaga o le tatou galuega ua maea, ua maea ona pasia le tatou Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o le a ou le tali le Taitai o le Itu Agai. E ala ona faataua ia te au le Lipoti lea ma le Teuteuga lea, leaga o lou taimi tonu lava sa ou Fofoga Fetalai na pasi ai le Tulafono lea. O le ala lea e ala ai ona ou tulai atu, malilie tina, e le o se mea leaga le teuteuga lea o le Faavae, o le mea lelei mo outou, ae tatau ona fai taiala lelei. O le a le mea na tatou vevesi ai i le palota lea na fai nei? Pasene o le 21, o le 51, lea la e tau faasaosao atu nei ona ua outou faaaogasese le 10% lea na vevesi ai le atunuu. Ia, sa faaauau mai le saunoaga, aua ne i e toe tepa i tua, o le a ua fesoasoani mai foi sui usufono mamalu o le Maota. O lea lava ou te ava atu ia oe o le sui tina, ia tatou agai i luma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai lava se isi e pule mai i le saunoaga leaga o le tootoo o Finao, iloa lelei e le sui usufono le matou nonofo ai i o i le fale Gagaifomauga 2 ma le 3, o pou o le lauga a le Lavea, leaga e le seua e se isi le lauga a le Lavea. O le mea lena o lea ou te fia faamalamalama, pule au i ou manatu, e le faalavelaveina, faitalia lava pe sese pe sao, pule au. Ou te tautala mo tina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O itu ia sa ou liolio e le oo i ai, leaga e le na o oe e se lavea, o au foi o le lavea. Pe a tatou o loa e vailiili upu a le tatou nuu. Se aua le lotea mataupu na o mea faataua. Ia malie. Ua le mai foi o Tuilaepa pisa mai. Ia malie oulua uma o sa lavea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua i ai le manatu o le vagana e i ai se mea e ese mai lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o Sui le i Tamaitai faaauau le Alataua. saunoaga a le Sui Tamaitai, e i ai le mataupu lea e tatau ona faasao. O lea sa saunoa le sui usufono a Gagaifomauga 3, na sese ia matou le faauigaina o le 51. E faamolemole e leai. E matou te iloa foi e matou i le faauiga le 10%, e 5.1. Lea la na round off, aua a oo loa i mea tau tagata, human elements, e round off. E le faia la pei o matematika foi lele seiloga e ova i le Malie, 5.5. malie le sui. Faasao, e Malie le faasao le sui. saunoaga lea e le o sao. Ia, e lelei lou fesoasoani atu. Ia, o tatou Tulafono Tumau, e le mafai ona toe tagofia se mea ua i ai se faaiuga a le Palemene. E lelei le avatu o lena lapataiga matagofie faapena. Ae i ai fautuaga, aua tatou te toe agai i mea ua tuanai, ma o mea ua pasia e le Palemene, leaga o lo o i ai le Tulafono o lo o puipui ai. O le mea lea, ia, o le a fai se tatou malologa o le taeao, ia ona tatou toe omai lea, ia ua toe fou mai outou finagalo aua le faafaaauauina o le tatou galuega. Faataatiaese le tatou galuega malologa o le taeao. My brother, you are always my brother. Malo peso. Manatu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono i le toe taliu mai ai o le tatou malologa. Ou te manatu ua saoialo le taligasua i le paia o le Palemene. Faafetai i le Atua i Lana foai ua maua ai se faasiligamalosi e faaauau ai le tatou galuega. Ia, e toe fautua atu pea i le tatou Maota, ia alofagia ma tausia tatou Tulafono Tumau e sologa lelei ai le tatou galuega. O a ni mataupu ua maea ona fai i ai faaiuga a le Palemene, o lona uiga o tatou uma lava e le toe faatagaina toe afea i ni saunoaga. Na o se tuualalo, ae leai se agaga o le Fofoga Fetalai e faapea e taotaomia le saolotoga o saunoaga. Faataatiaese tatou taualumaga mo le malologa o lo o saunoa le sui usufono mo Gagaifomauga Nu.1. Ia ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga e faaauau lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai atu mo le malutaeao i la outou Ofisa ma le Matagaluega ua maua ai le malosi o le tino i sui usufono mamalu uma o le tatou Palemene. Ia, a taatia ia matou mea faa-Gagaifomauga 2 i le se i matou o lea foi e faafogafoga mai le sui usufono o Gagaifomauga 2, ia faapea foi le Susuga foi ia Laauli, e le taitai lava ou faa... aua o matou mea faa-o e fetalai loa le lavea o le tamaloa e lagatia e lele i le manumaua e sa ne i seu i se isi. Ia ae o le a tatou o i le tatou Palemene. Ia, pei ona ou fai atu muamua, ua lavelave lava lou mafaufau i le tele o mau mea o le Tulafono, ae mo le taimi nei, pau le fautuaga ou te toe avatu, o le toe silasila totoa ma toe iloilo lelei mo le agai i luma, ona o le lagona i le faafogafoga mai i tina ma tamaitai, lea ou te faaleo ai le ua tuumaualalo lava lenei mea, aemaise foi lava la le vaega lea o le Tulafono e pei ona ua taua foi e se tasi o sui usufono tamaitai ua maea ona... Afai o au o le matai lea ua leva ona ou tautua i totonu o le itumalo, ae a ta sau ua ta sao mai i i, ae o lea e faapea mai e le... Foi lele o le a ou faaaogaina le upu faafaigofie, e pei o le lagona lea ua lagona ai, e pei o se faatumutumu, ua leai se aoga, ua leai se nanea, leai se nanea o tina i le Tulafono e pei ona ou faamanatu muamua lau Afioga i le Tamaitai Palemia, sa e taumafai malosi e siitia le fuainumera o tina ma tamaitai. Na ou faaleo foi i le tatou Pre-sitting le tele o points o Samoa i le Tulafono lenei. Na e tuli au, Aso Lulu na fai ai le fono Aso Tofi ae ou oso i le vaalele. Oka, le pati o atunuu uma o le Pasefika, sui o le Commonwealth, sui o le UN. Afai ua mafai e Samoa ona fausia se Tulafono e amanaia ai tina ma tamaitai, o le a le mea e le mafai ai e tatou? Atunuu uma e tele na i ai, paki uma le a o le tumu o le fono. Oka le vaai maualuga i le Tulafono na faavae atu i le siitia o le fuainumera o tina ma tamaitai. Ia ae na ona faapena atu, na ona ou faapena atu, talofa e, le faafogafoga mai a tina ma tamaitai. E le toe tele sau faamatalaga, ae ou te talitonu o le lagona ua tuu atu, ua tau maualaloina ma le amanaia le fuainumera ma le faaaogaina o le mamalu o tina i totonu o le Palemene. A ou tilotilo i le isi fasi fuaiupu lena, e tai pei foi lava ona laga mai e le tele o sui usufono i le tatou... Afai e sao mai se toalua po o se toatolu o tina i totonu i le 10%, o se faamanuiaga lena i lo matou lagona, o se faamanuiaga lena. Toatele ia sui usufono faamanuia o lena itumalo. Pei oo mai vaega faapea, lea e tagi uu ai le mafaufau. O le a le toe fai atu se tala, ia ae ma o outou tama le itupa malosi, outou, ia, na o se fautuaga, tatou uma lava faataua o tatou tina, faataua alo ma fanau tamaitai, lele ua, a lea e pei lava ona tatou iloa le maualuga o le ae a tina o ulu o Matagaluega o Faalapotopotoga a le Malo, ae la e i ai le agaga ua lava le poto ma le malamalama e faatino ai le feau ma le galuega e pei ona invest. Vaai ma le faanoanoa, invest, ae la ua faaaoga e isi atunuu le poto ma le atamai na invest ai le Malo e omai e tautua le tatou Malo, tele o tina ma tamaitai. Ia, o le a lava ia i i sau, ae faamolemole ia outou amanaia ma faataua i outou finagalo, outou le itupa malosi, tatou o matai e faia upu o nuu, e totonu o ekalesia ma so o se mea tatou te i ai, amanaia le tulaga o tina o lo o faafogafoga mai, aemaise o augafaapae o le talalelei o lo o faapena ona fesootai mai, se faaleo atu, tatou o i le filemu, o le fealofani ma mea faapena, ia aemaise fealofani tama ma tina i totonu o le Palemene, si nei lava tamai 10% a ua tatou vavao ai. Ia, manuia le fono. Ia, malo saunoa i le sui usufono mamalu o Gagaifomauga Nu.1. Ia, malo mo lou sao. Ia, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, susu ai lea ma le sui usufono o Anoamaa Nu.1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faamalo atu i lau Afioga ma le Matagaluega tali le sua i le mamalu o le tatou Maota nei, maua foi le malosi e faaauau ai le tatou fonotaga. E tulai atu ou te fia talanoa i le mataupu lenei o tina. Lea ou te tau tomanatu nei ua lua tatou palota e faaaoga ai le auala lea ua tuu i totonu o le tatou Faavae. Ma o le agaga lava lau Afioga, ia toatele tina e omai i totonu i le mea e fai ai tonu a le atunuu, the empowerment of women. O le taimi na fai ai le teuteuga lenei, ua toe pau mai i lalo le aofai o tina mai le 4 i le 2. Ma e pei o le agaga lena e tupu ai se manatu i lenei foi vaega, i le tele foi o fesootaiga ma latou foi e tele lo latou sao i nei mataupu tau tina e pei o le Malo Aufaatasi, e tatau lava ona faaaoga tina. O se mataupu sa masani ona le amanaia i le lalolagi atoa. O lea lava tatou te matau i nisi o atunuu, e faasa ona aooga fanau teine. Ia, ae ua ese la i le taimi lenei, o le toatele o tatou ua aooga fanau tamaitai, ia ma lenei tulaga, o lea foi ua toatele latou ua pulea galuega. O le agaga la na fai ai le faiga lea, se i mafai ai ona encourage uunaia nisi foi o tina e fia omai i totonu, ae e tatau ona faatulaga se fuainumera e 10% e aua ne i lalo ifo. O lona uiga ona faatumau ai lea, o le 6 la pe a faaliliu faapasene i lena taimi, i le finauga lea na fai talu ai, e tatau lava ona 10% e 6. O se agaga lelei, ae afai e silia i le 10% i le uluai faitauga, ona le faaaoga loa lea o le formula lea. O lona uiga, o le agaga lea sa i ai, e toatele toatele lava tina e omai, le toe faaaoga loa. Ma e le mafai ona taofia, tatou te moomia foi ia toatele pe oo lava ina 100% tina uma ia le Palemene nei. O le agaga atoa lena o le faatulai mai o se fuainumera a ausia loa, oi a le ausia loa, faaaoga loa le pasene lea o le Faavae ina ia ausia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lona uiga, e le o se 10% tumau, aua afai e okomeki lava le sau o le faitauga e tina atoa le Palemene lenei, la e talafeagai ma le Faavae, ua le faaaoga loa le 10%. Ia a toe faaaoga ua le toe aoga. O le tulaga atoa lena lau Afioga o le tatou talanoa lea e talanoa ai. O le Maota lenei, o le Maota e fono ai matai o itumalo. O le Maota o Samoa e fono ai matai o le itumalo. Afai e fai le faiga lea o le a i ai nei, e mafai ona omai uma lava le 6 lea i totonu o Apia. Na o sina faataitaiga, e le o se itumalo, e le o se itumalo, ua aafia uma ai lava tatou tu ma tatou agaifanua. O le mafuaaga lena lea na ala ai foi na alu alu lava le toe faaauauina ia le palota a latou taitoatasi. Aisea? Leaga na omai ma taulelea. E le tatau ona saofai faatasi taulelea ma matai. O le tu lea ma aganuu a Samoa, a fono loa matai o le atunuu, na o matai e tautala. O le ala lena lea ou te popole ai i le mea lea. Ou te matua popole ai lava, ona o le faiga lea o le a aumai ai nei, e le iloa e tatou po o fea e omai ai. A o le a le itumalo? O lea ua tatou talepea le tu ma aganuu a Samoa. O le Maota lenei, o le Maota o matai ma itumalo e 51. A o fea e omai ai le vaega lea? O lona uiga o le vaega tafafao solo. O le mea tonu lava lena lea na mumusu ai isi atunuu e fai le ituaiga faiga faapea. Aisea? Ua e tu ae loa laga mai lea itu, nofo i lalo. E le o oe o se sui usufono faamaoni. O le mea lena o le a feagai ma latou ia o le a omai. O le ala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te toe matua fautuaina ai le Palemia, tuutuuloloto la outou tofa. O le a tatou talepea i i le mamalu o le Palemene lenei, na o matai e saofafai ai, po o matai tamaitai, po o matai alii, a o matai lava matai. A o le omai ai ma sui e le iloa po o fea e omai ai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea lena o lea ou te popole ai. Ia, o si ou tamai sao lena i le tatou mataupu. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O le manaia o le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, e ui uma mai lava ana saunoaga i le Fofoga Fetalai. Ia atonu e aoga foi lea mo tatou sui usufono mamalu, aua o isi e faasaga lava i o ae le tilotilo mai i le Fofoga Fetalai. Ia o le mea lea faafetai, malo mo le saunoaga. Ia, tulai mai le sui usufono mo Anoamaa 1. Faamalo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malo foi le faatoatoa i ou tiute ma ou faiva i lenei foi aso ua maea o le tatou galuega. Tau foi ma se toa i lou finagalo tau faafoefoega o le tatou faamoemoe ma le Maota o Samoa. Ia, e i ai lea o le manatu, o lea ua uma ona tapui sa ma faigata o le atunuu. Matou te le toe fagota foi la i le sao pe toe fulisia ulutao. Tau ia ina matou faasee faaufala e pei o le faiva o le tama o Kolualegaga. A matau foi i faiva o lenei vaiaso, ia, e moni lava faiva o auomanu e felagulaguai, e auomanu, auomanu, auomala. Ia, ae faafetai i le Atua, ia lea lava e to'a ma filemu le faamoemoe. E le i mafua o se tatou iloa po o so outou silafia, ou te talitonu e mafua ona o le agaga o le Atua o lea e faavae i ai le atunuu lenei, lea ua to'a ai le tai. Leaga o le tagata e fetuutuunai ma feteenai lona finagalo, ae i ai lava le taimi o le Atua e aumai ai lona filemu. E foi faafofoga mai le paia o le atunuu, ia, e tetele lava pesega ae matua lava i le oo. Ae lafo mai pea la outou faatuatuaga i taitai na filifilia, ia latou te faapena ona fai le faiva, ia aua le Maota o Samoa. Faafetai tatalo, faafetai tapuaiga. O la taita foi lea tala i si o matou itumalo ma si o matou nuu, ia outou tatalo mai, e le faigofie, ae faafaigofie pe a i ai le agaga o le Atua i totonu o se faamoemoe. O anapo, sa tau tapena ai sau lauga, o le mea lea se i tau alu i nai mea e tatau ona faamuamua, mea foi ia priorities. Ioe, lea pei ua aumai nei mea e sui ai faavae pei o ni mea taua tele. A o anapo, te i lava ua ou moe ua 2 itula o pe le power, pe soo, pe soo. O lea ou te fai atu o mea ia o lea e manaomia e Samoa i le taimi lenei faalelei. Ia, ua le lelei ai se tapenaga o lenei aso ma lenei taeao. Aisea? Ese le mea lea e tauave i ai le faamuamua, a o mea o la e tagi mai ai le atunuu. Ia, lona lua. Ia malie le sui usufono mamalu, se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. O le mataupu foi lea a tatou i saunoaga ia tuusao le tatou mataupu o lo o i le laulau. Talosaga atu ai i le Afioga i le sui usufono o lo o saunoa, ia, se i saunoa mai i le Tulafono o Sui Tamaitai faaopoopo faamolemole. Ioe, fautuaga foi lena, o oe le isi sui usufono e ese lou fia faalogologo i ai, leaga o lau Afioga e i ai foi lou tofi faifeau. Ia, ae i ai le manatu, ia o lena ua saunoa atu le Palemia, o se lagona foi lena o le Nofoa, ia tau tuu mai i le ala aua le tatou faamoemoe. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Ia, faafetai tele i lau Afioga ua maua se avanoa. E moni ai le Afioga i le Taitai o le Malo ua ese le tulaga ua agai i ai. Ia ae afai foi ua sa'i le finagalo ma le tofa a le Afioga i le sui usufono mamalu, ia e talafeagai. Lau Afioga, e i ai lava se taimi o le a avatu ai se faamalamalamaga o lenei mataupu. A o le mataupu lea e tulai mai nei i le tatou Faalapotopotoga a le EPC, ua tuga lava o le mataupu, tuga, ona o le le tapena lelei le tulaga na faatino ai galuega lea i tausaga ua tea. Ma e le mafai foi i le faafogafoga mai a le atunuu, e le mafai foi ona faatino e le aufaigaluega se galuega i le taimi lenei. O la e faatino le galuega lenei i totonu o le malae tapolo i Tuagaimau. Ua matautia le le lelei o le faatinoga o le galuega na amata ai le galuega lenei. Ma e le mafai ona galulue le aufaigaluega o le 240 volts e tatou te galulue e faaaoga i tatou fale, o le 1000+ lea i i. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te musu ou te tautala i le mataupu lea, leaga ou te le manao e toe foi i tua sou manatu i mafuaaga o le mataupu lenei. Aua a oo nei ina ou tautala i le mataupu lenei, ia talofa e. Ioe, malie ia lau Afioga i le Minisita o le a mamao ese ai le tatou... E sao foi i lenei vaitaimi i le pe soo o le paoa, e sao foi lou finagalo. Ia atonu e i ai se taimi. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ou te faasaoa le Minisita, mafua i lana faamatalaga, mafua ona pepe le paoa ua paui ai i totonu o afi meafaigaluega a le aufaigaluega. O lea la, Aumai ni tagata lelei ma aumai ni afi lelei. Leaga o le mea lea e tupu, ou te le o fai atu o mea na tupu i aso ua tuanai, a o lau faamatalaga lea na faitala atu ananafi. Ia, ua i ai le manatu e faamalulu atu ia i lau Afioga i le Se i faasao le Taitai o le Itu Agai. O afi ia lea na faapea mai o afi e tuai ia na aumai e fa na aumai. Tuilaepa, o afi fou lava afi ia. E le i oka faatasi mai se afi tuai na gata i le taimi o Tuilaepa na oka mai afi, la e malepe i Savaii lea na mafua ai ona leaga. Lea ua avatu afi e lua fou ai Savaii e fai ai le mea lea. A o le mataupu lea e tulai mai i i Togaimaka. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E i ai le mea na tupu i totonu o le EPC i le taimi lena. Ia. Ae ou te musu ou te talanoa atu se i ou musumusu atu i ai, leaga e mataga le mea na tupu ai i totonu o le EPC i le taimi lena. Ia. Faafetai. O le ala foi lea o le faaoloolomaau atu o le Nofoa, ina ne i te i ua tatou see ese o lo o faatali le sui usufono mamalu mo lana lauga. Ia, o lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia. Sa leai se manatu e faaali se manatu i le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Ia, ae peitai o lea ua ta solo le Lau Afioga i le lou o Fofoga le Afioga Fetalai, i le Minisita. Ia, o le mea e fia faasao, o le a atili le sese o le tatou mataupu. Ia. Pe mafai tatou toe foi i o i le sui o Anoamaa 1, se i saunoa mai i le tatou Tulafono i sui tamaitai faamolemole. Ia vaai le mea ua tupu faalavelave fua. O lea e fai le tatou Tulafono. Ua lava ia le Taitai o le Itu Agai ma le Minisita, ae taatia ia lea mataupu se i i ai se taimi. Tala puupuu i le Afioga i le Minisita, se i saunoa aumai mea moni. E le sao faamatalaga ia e aumai. Ma le agaga faaaloalo. Ia, tulai maia lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Anoamaa 1. Ia, lea ua faafofoga mai, ia agaia le tatou Tulafono Tau Faaofi. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E ala ona ou talanoa i nai mea e, mea e aoga i le soifuaga i le taimi lenei. O le a tatou talanoa, ia lea, ae ou sau nei ua ou tuai mai, ia ua pe le auli, le aulia le ofu. Le mea lena e lea e fai atu ai, ae Ou te vaai atu, e le e aafia uma lava tatou i le mea lenei. E le aafia ai na o au. Malie le sui usufono mamalu se i tulai pea le Taitai o le Malo. Lau Afioga, a faapea e le mafai ona tuu le mataupu lea a le sui usufono, ou te talosaga atu i lau Afioga, ia le toe avea loa e i ai se avanoa e saunoa mai. Vagana ai, saunoa mai i le tatou Tulafono lea e fai. E le pule le sui usufono e tuu ifo lava ia i luga fai isi tala, a o lea e taatia ia le mataupu o lea e fia tuliloa. Ia, o le fesoasoani i le sui usufono mamalu. Ia, lea o le a alu atu i le tatou mataupu. Ia, saunoa ia i le O le define ina o le mea lenei o le term o le faiga palota. Pei la o le taimi lenei a tatou. O fea le mea e amata mai ai? Amata mai le aso na faatauto ai e tau i le a le aso? Le aso e faamalolo ai, pe faataape ai le Palemene. Ia ona faaauau lea e le isi au vaega foi lea le caretaker government seia oo i le aso e fai ai tofiga fou. Le uiga o lau tala, o lea ou te fia fai atu i le mea lea, le 6 masina. Po o fea mea e amata mai ai le 6 masina, a, pe a faapea e tatou te o i le sui lea o le itumalo pe a faapea e tuua lona nofoa, ia ona tuu lea i le 6 masina. A o lou lava manatu, pei foi ona avatu i le aso o le tatou... E leai se mea o le a tuua ai e le itumalo se sona nofoa e avanoa, e tatau ona i ai le sui o le itumalo i taimi uma e fai lona sao. A faapea tatou te manao, tatou te popole, leai o le Tulafono o la e i ai tapenaga o le isi palota. Ae leaga o lea e le i uma le term lea e faagasolo, o le mea lea ou te talosagaina ai le Tulafono lenei, ae a pe a tuu i lalo i le 3 masina, ina ia avanoa pea le nofoa o le itumalo, fai sona sao, fai sona sao mo mea o mataupu a le Malo, ia aemaise o mataupu a le Palemene. Ia, o le faalogologo atu lava i le mataupu lenei, lea foi na avatu e le sui usufono lea o Gagaifomauga, faapea o mea na aumai o le UN mea nei, na alu ai i o i le UN fiafia ma patipati tagata. O le mea tonu lava lea e tau e fai mai tua tonu o le atunuu, fai mai fafo o tonu e manuia ai Samoa. Ae a fa o outou a fai atu nei e 51 sui tina, E i ai se tou leo e fai aumai ni sui o tama i totonu i se 10%? O le mea e fetuunai faapena. E fetuunai le tatou tausoa le mea ina ia mafai ona faaauau pea le tatou Malo, ae la e sologa lelei. I lou manatu i le tulaga lea o sui tina, lea ua manino le mea fou lea ua aumai. Toaono ia sui lea ua faanumera tonu ma le vevesi. Aua pe fia lava pe 53 lea e i ai nei, 54, 55, 56, tau lava i le 60, a faatele la le 10% o le mea lena, tusa ai ma faaliliuga lea ua i ai nei, e toaono lava. Lea la ua manaia le mea lea ua aumai, ia tatou o ai i le toaono lena. Ia, e i ai le movement fou lea e sau, lea e faaigoa nei e tagata o le DEI, Diverse, Equity and Inclusive. E mafua mai foi mea nei, e mafua mai lava i le ituaiga mea lea o le a agai i ai tatou. Faataua o mea, ou te le, ou te le, ou te fiafia i le aumai o tina, ae aua ne i agai tatou e talia mea ia e aumai e le faalapotopotoga ia mai fafo, faasese ai le taualumaga o le tatou Palemene ma le agai i luma, ma le agai i luma. Lau Afioga, ia, faamalulu atu foi i le taimi ua sola. Ioe, ou nofonofo lava atonu e te silasila mai, faatoa ou tu lava i luga i taimi e fai ai tatou palota. Ioe, tau mafaufau pe tatalo i le Alii pe... A ou vaai atu nei i le faiga o le tatou palota lea na uma nei, ia, ua i ai le isi o le matou sui lea na i i, vaeane foi le paia o le itumalo, ua palota ese. Ia, a o finagalo lava ia o sui. Afai foi ua o sui faapea, se i fesili ifo lava tatou po o le a le tatou mea lea e fai, po o sao, po o faaletonu, po o lelei. Le agai i luma o le tatou Palemene, ou te lagolagoina le... Pau lava lea o se fautuaga i le Tamaitai Palemia, se i toe silasila ifo i le tulaga lea, o le i ai pea o le sui o le itumalo e aumaia le finagalo o le itumalo. Pau lea o se tagata e mafai ona tasi i ai pe leaga o lea tatou te o i le mea o le fulisia. Ia, ma le agaga faaaloalo, manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi le paia o le tatou Maota. Malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia tasi foi o sui usufono matua o le Maota aua Anoamaa 1. Malo faafetai. Ia, o le avanoa lea o le sui usufono mai... Malie le sui usufono mamalu ua maea lou taimi. O lea ua... Leai, o sina mea e fia faasao faamolemole. Faasao ia. Lau Afioga. O le a le mea lea e fia faasao? Leai, lea ua taua ua agai nei lava. Oi. O le mea foi lea na ou talanoa ai, o le Afioga i le Tamaitai Palemia, na ia auina au a o ou Minisita, ou te alu ou te sit in i le fono lea, e le o ni mea na aumai fafo, ae o le tulaga ona o le taua o le Tulafono na fau e Samoa e faataua ai, na sa tau faipaki a faapea Samoa can do it, why not us? Ae vaai i le alu o le vivii o Samoa i le Tulafono. Malo faafetai. Ia atonu ua manino lou finagalo sa mafua ai le saunoaga. Ia tulai mai le sui usufono mo Faleata 3. Faatalofa atu i le faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E taua ia Tulafono ua folasia i lenei taeao, ua lua ai mataupu o le Faavae ua tatou talanoaina. O le Faavae e seasea sui, seiloga ua i ai se mataupu ogaoga e tatau ona suia ai. Ia, o a foi ni futia ua sola, ia, o aga faa-Palemene lau Afioga, o lea ua tatou see i luma i le isi tatou Tulafono o i ai. O le mataupu lenei na avatu i le Palemene oo i le isi itu o le Maota, Itu Agai. Ia, lea foi ua toe aumai o lea foi ua ou toe Itu Agai, o lea ou te Itu Agai lava. Sa feseseai lava manatu i lea taimi. Ina ua maea le tatou palota lea na uma nei, lea e taua e nisi o sui usufono, na vevesi ai i le 10%, Ou te faafetai i le Atua i lenei taeao ua toe aumai le Tulafono lenei, ua maua ai se avanoa e fai ai sou manatu. E taua tele, taua tele le toe aumai o le mataupu lenei. E i ai le upu faapalagi foi lele, if you can't speak the truth, the truth will find itself to speak on its own. Tolu lava mea na ala ai na vevesi tatou ina ua maea le faiga palota. Muamua, o le numera, pe 5 pe 6. Lua, o le taimi e activate ai, taimi e faaaoga ai le 10%. Tolu, o le numera fulisia, quorum. Faafetai i le Atua o lea ua faasao mai i le taeao. Lona uiga, na sao mai lava i le amataga lenei itu. Sao mai lava i le amataga. Lea ua tuu le 6, faafetai. Leaga o pepa ia na faasolo atu i tua e 5. Faafetai i le Tamaitai Palemia ua toe tuu le 6. A achieve le 6, e le toe moomia. Aua o lea ua 51. Na ala ona tatou vevesi, sa 49 seats, lea ua 51. Ia tailo, po o afea nisi tausaga e toe sii ai numera o seats. Ae that would be another, o na taimi ia tatou toe talanoa i lena taimi. A o lenei lava taimi, lea ua faamalieina le 10%, o le 51. O lona uiga, a uma le palota atoa, e le toe activate ina le Tulafono. Aisea? Taua lea, ua ave le tatou faataua i tina. E le mulimulitai foi Samoa i nisi atunuu o nisi faalapotopotoga. A i ai mea lilifa i ai le lalolagi, e tatau foi ona tatou fai mea faalogo i ai. O tatou e faavae i le Atua. As long o mea tatou te faia e tusa ai o le finagalo o le Atua. Afioga i le Fofoga Fetalai. Oo mai lea lau Afioga i le Ia malie lau Afioga i le sui usufono mamalu o Faleata ua alupeina le saunoaga. Se i tulai mai le sui E leai se agaga e faalavelave i le saunoaga a le sui usufono mamalu. O lea ua tatou oo tonu lava i le mataupu e le tatau ona tatou faamamuluina le mea lea e alu. Lau Afioga, o fea tonu lava e taoto ai le tali o le mataupu lenei na vevesi ai le faiga palota? O fea tonu lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai e taoto ai le 10% o le 51? O fea? Lea ua tatou agai nei e aumai le numera sa tatou le talitonuina. A o lea la ua agai mai nei e momoli, e faamaoi lava le 6 lea na tatou pisa ai. O le a la le mea e le faasao ai le mea lea? A tatou o i matematika aoga, lea e alaala mai le Minisita o Aoga, what is the 10% of 51? O le a le tali? O le 5. A o le a la le mea lea o le a aumai i le Palemene? E faataua le sese? O le ala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tau lava ina faamanino le mea lea. Leaga o i na tatou vevesi ai, na toe faaopoopo ai, ua uma ona fau le Tulafono e pei ona ou fai atu, o le taimi lena o lea ou te saofai i le Nofoa. Le 10%, o le a le tali a le sa avea ma taitai i le taimi lena? E 5. A maua loa le 5, ua lava. A o le a la le mea lea ua fai? Ia lea o le a momono momono mai lava, lea o le a ova atu lava le sese. O le a le mea e fia faasao? O le ala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fesili atu, E lua aumai i ina lau o le faamoemoe, Lau ona faasao ai lea mo le lumanai. Ma lou faaaloalo. O le mea e fia faasao, e sa 49 ia sui muamua, lea na faaaoga ai le a foi le 10% e 5. Ona sii loa lea o tatou mai i faiga palota, lea na sii ai ia nofoa e 2, ona 51 loa lea. O le ala lena lea ou te tulai atu ai, e faavalevalea le mea lea e tulai mai ai le sui lea. O lea ua talanoa, e lua ia fuainumera na toe teuteu ai le faavae mai le 49, 4.9 e 5. Ona toe teuteu loa lea ina ua toe faaopoopo ia sui e lua mai le 49 i le 51 a o le i faia le faiga palota lea talu ai, ona 51 ai lea. O le 10% la le 51 pe a round up, e le round down, e le round down. A lea e nofo mai i i le Professor Malcolm, lea ua leai, lea na palota ese ananafi. E ono, a oo mai loa o le a faasao le mea, tulai loa. Ia o le mea la lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Na ou tulai atu ai, se i faasao le sese lea e tulai soo mai ai le sui usufono lea. Ia, ua i ai le manatu o le Nofoa, ia, e faamalulu atu foi i le... Ia, ona o lea ua i ai le iuga o le faamasinoga, e faamalulu atu foi i le finagalo o lau Afioga i le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Ia, o le tulaga lena, ona ua i ai le faaiuga a le faamasinoga i le tulaga lea, ae sao lava oe i le tulaga sa sau ai taualumaga o le Palemene. Ia, e i ai se Lau isi... Afioga, e le mafai ona tineia upu o lea e mau i le Hansard talu ona fai le Tulafono lenei. E le mafai foi ona toe aveesea ma faamaumauga a le atunuu saunoaga na saunoa i ai le Taitai o le Itu Agai i le mataupu lea. Ia, a o lau ava atu, ae malie, leai ou te le faavalevalea. Faafoi atu au upu na, atonu o lau lava lea mau e te tausili pea e te poto, e eseese faleaoga na ta qualify mai ai, eseese. A o lau Afioga, na ave oe e le Malo e faaaoga. O au, na faaaoga e tupe a lou tama ma lou tina. O le eseesega lena o ta Iunivesite na ta patia mai ai. Ia, ua i ai le manatu lau Afioga i le Itu... Ou te talanoa atu i le mea lena, o lea e talanoa i le pasene o le 49 ma le pasene o le 51. O le tulaga lena, o lea e saofai le ula lea i luga o le nofoa. Sa tatau ona malamalama i ai. Ia, o le faasaoga lena. Ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le upu lea ua fai faalumaluma soo e valea le atunuu. Lau Afioga, o le upu lena o lea e fai mai soo ia te au i Faia le taimi upu uma. lena. O ia tonu lava lea na faia. Ia. Lau Afioga. O ia tonu lava lea na faia le upu lena, ae le i faia e au le upu. Ia, a lea na lafo mai nei, se i silasila la i ai. Leai, o oe tonu lava lea e agai atu i ai. Tuilaepa, O le manatu e le fuafua mai lava o lea e le e sao. fuafua atu. O lea o le talanoa i le manatu. E i ai le manatu o le Fuafua mai, Nofoa. fuafua i lou matua na e te i ai. Ia, ua i ai le manatu o le Nofoa. Ia, o le a se i Fuafua vaavaai, foi i lou laitiiti lea e te i ai. Se i vaavaai lelei ia tatou faamaumauga, ia ona tatou talanoa lea i le tulaga lea. Ua i ai le manatu e faamalulu atu, ia, o le a tatou faaauau pea le saunoaga a le sui usufono mo Faleata 3. Ia, malie maia le sui usufono mo Faleata 3, o lea ua e faafofoga mai. E toe oo sau tala. O lea ua i ai le faaiuga a le Faamasinoga, ia tatou agai i luma ma... Faafetai. Lea la ua i ai le numera 6, na aumai ai le iuga a le Faamasinoga. Court of Appeal, the highest court i totonu o Samoa. Lea ua tatou mulimulitai ai. Lona lua, lau Afioga, o le activating time, taimi e faaaoga ai. O le a le finauga sa matou talanoa atu ai i le Faavae? Manino lava le Faavae. A tatou o i le Faavae lau Afioga, Vaega 44, e lua mea, o le Palemene ma le Fono Aoao Faitulafono. O le Palemene ua aofia ai le Ao Mamalu o le Malo. A o le Fono Aoao Faitulafono, Legislature Assembly, o tatou. O sui la ia ua aumai nei o tina, faafetai i le suiga lea ua aumai. Faafetai. E le o lotea ai le avea o tina ma sui usufono o le Palemene, sui mamalu o le Palemene, le Legislative Assembly. O lona uiga, tusa uma a tatou aiatatau, tina ia o le a aumai. O le uiga la o le faamatalaga lau Afioga, ana activate e tusa ai o le faavae talu ai, e uma loa le general election activate loa, e leai se vevesi, leai se vevesi. Lea la ua aumai nei le faasaoga, e tuu i tua i le mea lea na fai mai e le Faamasinoga, se i uma ia faiga palota laiti. Tasi la lea vaega ou te fia tautala i ai. O sui nei o tina, lea ua uma ona aumai e le Tulafono toe aumai le suiga, o sui o le Fono Aoao Faitulafono, o sui o le Palemene, tusa uma latou aia ma tatou. Po o le a le taimi e aumai i totonu, o sui mamalu o le Palemene. Afai o le tulaga lea e i ai, o lona uiga, afai e i ai ni lui, ni petitions i taimi e uma ai palota, e tatau foi la ona tuu uma i tua, tuu uma i tua, se i maea uma faatoa aumai lea faitau le faitau aofai o le Palemene. Aua o le taimi lea lau Afioga, na matua vevesi ma lalau mai le le fia o ese o le Nofoa o lenei Vaega Faaupufai ma le Taitai. E a le tala a le matou loia? E le mafai e le mafai ona outou o ese, leaga e le i iloa pe fia le quorum. Aua e mafai ona oo le faitau aofai o le Palemene e 53, 54, 55, 56. O le ala lea. Peitai ane, ia, ou te le toe fia oo i tua i le mea na i ai. Ae na o ese faamalosi ia. A aumai le quorum, ia lena ua outou silafia. Sa 28, lea ua 27. O le popolega lena. Lea la ua aumai le tulaga i tina, ia ou te le lagolagoina lea mea. Afai e faapea le faiga o seats a tina, e tatau ona tutusa uma lava le Palemene i sui e le mautinoa, sui o lo o challenge po o lo o lui a latou palota i le faamasinoga. E le gata i lea, o sui ia o le a faaigoa o sui o tina, e moni o sui o tina, e le i palotaina e Samoa, na palota e itumalo. E le i palotaina foi e itumalo with the intention ma le manatu e alu e avea ma sui o Samoa pe a uma. Leai, na palota e le itumalo e fai ma o latou sui. A malo, sui o latou. A faaaoga i le pasene, sui o latou. E mamalu ai i ina, ma faigofie ai. E i ai se mea o le a tau ai fua o le sui o Samoa, e le i palota i ai Samoa atoa. Na o lona itumalo lava lea na palota i ai. O le isi vaega, o le forum, o le ia, ua galo le upu lea na ou fia talanoa i ai, pe a tuufaatasi le Palemene, le quorum, e tatau ona manino lelei le vaega lea, ae le i amataina ona usu le fono mamalu a le Palemene. Faapea ona saunoa se tasi o sui usufono mamalu, a fai fai nei ae omai palota laiti ia pe omai toe sui ai le numera, e toe sui atoa lava la. Toe sui atoa. O le ala lea e faigata ai ona faatali ia le faitau aofai ma le galuega a le Palemene i ni palota laiti po o ni tulaga faapena. E tatau lava ona faamanino le vaega lea. Ona faamanino. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nai manatu na i le tatou Tulafono. Faafetai ua toe maua le avanoa e talanoa ai i isi o vaega nei, ia, ae o le 10% o le 51 lau Afioga, o le 5.1 e le 5. Faafetai lava. Ia, faafetai mo le saunoaga aua le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, maua le avanoa o se tasi o sui usufono. Ia, sui usufono o, ia, malie maia le Falelatai ma Samatau, se i muamua mai le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga ona soo lea ma lau Afioga. Ia, e muamua ona faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea ua maua le avanoa o lenei usugafono. E ui lava ina taumafai atu i le tele o taimi, ae faafetai o lea ua i ai lenei vaipanoa e taumafai atu ai se faamatalaga. E faafeiloai aloaia atu foi i le Maota Fono, aemaise le la Itu i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Vasega Minisita, aemaise foi le paia o sui usufono uma o le Maota. O Samoa lava ia ua uma ona tofi, o le a le toe oo foi i ai se faamatalaga a le sui usufono ona e manumanu i le taimi. Ae muamua ona faatulou i paia ma sa o Samoa. A o le taumafaiga ma se vaivaiga o lenei sui usufono, ia e tusa ai foi ma le tatou Tulafono Tau Faaofi i Teuteuga o le Faavae, tulaga o le faiga palota aemaise o le 10% o tina ma tamaitai. Ia, e tulai atu lava e pei ona saunoa foi nisi o sui usufono, pei ua tau sola lagona mai le taeao ona o tulaga foi pei ona i ai. Aua e tasi lenei Tulafono e toe aiaia ai le tatou Faavae. Ia e pei ona i ai le tatou teuteuga muamua i le taeao, ia o tulaga foi o le Faavae. Ae faafetai o lea ua manino mai i le Tulafono lea, teuteuga lea, le faasaoga o le 10%. Ua tele sui usufono ma finagalo aemaise foi o nisi o lauga, ia o lo o fesiligia ai lava le 10%. Ia ma o lea foi ua i ai le tulaga ua fesiligia le Afioga i le Minisita o Aoga, Afai o i ai foi i i le Faauluuluga o le Matagaluega, ia, lou lava lagona, ia talofa i le atunuu ma le tulaga o le a i ai. O lo o i ai upu o lo o sau i totonu o le tatou Faavae, e le o le 10% o le 5. O le upu palagi lea e i ai, o le minimum. I faa-Samoa la o le aumai i i e le itiiti ifo o le 10% o le 51 o le 5.1. A fai mai la e 5, e laitiiti le 5 i le 5.1 ona faatoa sao lea o le numera a tamaiti Samoa o lo o aoaoina i totonu o Samoa e faiaoga ma polofesa foi o tatou Iunivesite ma faiaoga uma. Faasaoga lea, lea la faafetai o lea ua aumai le Tulafono, ia le itiiti ifo o le 5.1. O le aofai la o sui ina ia sao le equation lea, o le 6. Aua e alu le 5, e sese atoa. Faanoanoa ua tau tulai mai le mea lea ua tau vaivai ma numera a alo ma fanau a Samoa. Nei upu manino i totonu o le Faavae, minimum o le faasaoga lena. O le tatou mataupu foi i lenei taeao, lea e i ai foi le 109, o lena foi e sau ai i lalo o le 2/3. Ia o lo o manino lava tulaga o lea ua saunoa le Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea foi na i ai ni faasea o nisi o sui usufono i le tulaga o le faaiuga o le tatou palota. Ae e manino lava e faamau pea se lagona o Aleipata Itupa i Luga. O lea ua saunoa le Fofoga Fetalai, pe sese pe sao, ua fai le faaiuga. A o le matau atu i ai i Aleipata Itupa i Luga, Se i fesili atu lava i le sui usufono lea e saunoa, po o fea e agai i ai lau saunoaga? O agai mai i le Ia lau Afioga o le tulaga lea le Tulafono lea ua pasia po o se isi mea? Le Tulafono lea o le faiga o le tatou 10%. Oi, e le i Faamolemole. I le Tulafono lea o faiga palota lea. Agai sao pea i le tatou Tulafono lea e talanoa i le taimi lenei, aua toe taua ni mea ua tuanai. Ia ona o le tulaga foi lele o le tau faamaninoga o le minimum po o le le itiiti ifo, o lo o i ai foi i ina i le vaega 109, ia le itiiti ifo i le 2/3. Lona uiga la, ia pei O i ai se 2/3 o le Tulafono lea e fai? Leai o le, lau Afioga, faamalulu atu lava, o le tau faamaninoga o le faamatalaina o le fesoasoani atu i le sui usufono mamalu. Faamolemole. E le isi foi mea, e le o taua foi se 5.1 i le Tulafono Tau Faaofi lea e aumai. Na o le 6 lava lea e sau i le Tulafono Tau Faaofi. Ia, faafetai. O pei o le uiga lea o le faamatalaga, faafetai i le Tulafono, o lea ua aumai manino e 6. Ia pei o le Agai tulaga sao i le lena. tatou Tulafono. Ia ae faafetai foi i le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ia i le Tulafono lea ua aumai. Faafetai foi i le Afioga i le Palemia, o lea ua saunoa manino e 36 le 2/3. Ia o tulaga uma ia e faaali atu pea le agaga faafetai. O lea o lea e matau atu lava i le sui usufono lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Se i tulai mai le, se i tulai mai le Minisita. Ou te fia fesili atu lava i lau Afioga, o lea lava e matau le sui usufono o lo o faaali mai lava lona iloa. O le mea o le tulaga o le faauigaina o mea nei, a ua saunoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea lena. A o lea lava e tau faaali mai le silafia o le sui usufono mamalu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lau lapataiga i le sui usufono lea, agai sao i le tatou Tulafono Tau Faaofi. E te toe taua loa se mea lea, ia o le lapataiga mulimuli lea ia oe le sui usufono mamalu. Faautagia mai le tala a le Nofoa. Faafetai. Ia, e tumu le ava i lau Afioga, o le a see ese. Ae pei o le tulaga na o se agaga faafetai sa faaleo atu ai i le Tamaitai Palemia. Ae o le a see ese ma le mataupu lea, a o le tau faamaninoga o uiga o se faamatalaga o taumafai atu i ai i fuainumera o lo o tatou finauina. O lea, o le tulaga e pei ona i ai le tatou teuteuga lea o le Faavae, o lea e i ai le vaega lea e faapea faatoa tofi le sui tamaitai e 10% ina ua maea ia by-elections. Ia o le tulaga foi lea o lea e i ai le vaega 57 o le tatou Faavae i le quorum po o le aofai o sui. Pei o le popolega lea o si matou itumalo. O le uiga a toe tofi mulimuli mai pe tasi le masina pe 2 masina mulimuli ane, a o lea ua uma ona faatauto le faigamalo, e ono i ai foi nisi fesuiaiga. Aua afai e toe tofi mai se isi toalua pe toatolu, omai o i le itu lea e le o tutu i le faigamalo, ia o pei o atugaluga na, na ona faaali atu pea faapena tulaga ia. Ae O le isi vaega faamolemole, o lea e taua foi i i le ona e i ai le talitonuga o lenei itumalo, e le practical lea mea o le faatauto ua i ai le quorum a le tatou ae le i aofia mai ma fai mai le faaiuga lea e tofia ai e le Faamasinoga ia sui tamaitai ia. Ia pei o se mea foi lele e le o manino, o lea ua i ai le quorum. A faapea lava la o le quorum e 51, ia ae a toe sao mai i totonu nisi tamaitai pe toaono, aua e leai se tamaitai i totonu o le 51 lea. O lona uiga, e toe i ai se fesuiaiga o le tatou faigamalo i le taimi e tofia mai ai tamaitai ia, lea e i luga o le lisi lea ua taua o le lisi o sui o tamaitai. Ia pei o se tulaga lena na ona faaali atu pea o se vaivaiga o lenei itumalo i tulaga ia, pe practical lea tulaga. Aua afai o lea, ia o lona uiga o le faiga lea e tu mai le faigamalo toe pau toe tu mai le isi faigamalo. O le isi tulaga, o le o lo o aumai i totonu o le tatou Tulafono, o lea e faapea, e le o avea ma sui o le itumalo palota. O le tuualalo a lenei itumalo, faamolemole, o sui nei o tamaitai, o latou na o i le palota tele, le general election, e avea ma sui o itumalo. O a foi na maualuluga latou fuainumera ma ono avea ai ma sui o tamaitai, ona e toatele le itumalo na lagolago i ai. O le latou sui lea e faaleoa le finagalo o le itumalo i totonu o le Fono Faitulafono a Samoa. Afai la o le a le avea, ia ae silasila foi, o sui tamaitai foi e o uma i o latou suafa matai, e faamemelo i ai itumalo ma nuu. Ia a o lea e pei o le a aumai ua afifi atu pei o se sui tamaitai foi lele faaleiloga. Ae o le tulaga lea, faamolemole, a tofi lava, tau pea o le sui tamaitai mai le itumalo pei ona i ai i le taimi nei. Afai lava o se sui tamaitai mai Aleipata Itupa i Luga, ia o le sui tamaitai ia mai Aleipata Itupa i Luga. Ia ona vaavaalua lea ma le sui usufono o lena itumalo, ia tauave le leo, ma tauave atu ai foi ma le leo o tina, aua e le o faapea nei na o mea tau le itumalo o lo o faapena ona ave i ai so latou finagalo, e faataua pei ona i ai foi sui o lo o i ai nei, taua le latou galuega o lo o fai nei, o le leo lea mo tina ma tamaitai. Ia aemaise foi, o lea foi na saunoa, ia ua faapena foi ona tausoa ma afioga foi i sui usufono alii, o lea e tutu mai i latou itumalo i le taimi nei. Ia pei o se tulaga lena e tau mai ai foi, e tele foi le sogasoga ma le taua o itumalo nei, ua maualuluga ai le numera o tina ma tamaitai o lo o taumafai mai. Sa masani lava ona ou lauga i totonu o le tatou Palemene, le ata lea e tupu mai nei, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, sa tele na o alii. O le a le mea lea ua i ai nei? O lea toeitiiti 70% o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega o tamaitai. E i ai le taimi i le lumanai, silafia e le Atua, e le iloa pe oo atu i ai le 100% na o tamaitai e faia le tatou Fono Aoao Faitulafono. E i ai, there is a possibility i le tulaga lena. O lo o tupu ma ola pea le silafia o tamaitai, aua o latou o lea e aulia ma faamolemole le gaogaosa ma tulaga ia e tulai pea i faigamalo a atunuu. A o se tulaga o lea ua atagia i le taimi lenei, faatumutumuga o faalapotopotoga ma Matagaluega a le tatou Malo, aemaise foi o kamupani ma pisinisi, o lea ua atamai. O lona uiga, o le 10% lea e le faaaogaina, pe a faapea e fai ane le isi tatou palota, ia ua ova atu i le 6, ua 10, le iloa pe oo atu ai ua 40 ae na o le toa-11 ia alii. Ia ona le faaaogaina lava lea o le 10% lenei. Ae o se avanoa, o se option, o lea ua aumai i le tatou Tulafono Faavae, ina ia tatou ave le faataua pe a faapea e le maua le fuainumera lea o le 6 tamaitai ia i totonu o le tatou Maota nei. Ia pei o nai tulaga ia ua avatu ai se faamatalaga faapena, ae faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o se isi itu pei ona oo i ai se faamatalaga i tulaga ia, leaga o lea e agiga i le Maota, o lea foi e faamaumau, ia, aemaise o lea foi e taumafai e tau faapulapula le tulaga o talanoaga o mea nei o fuainumera, leaga o lea e i totonu o le Faavae, pe 10% pe 2/3, Ia o le tulaga lena o lo o faafofoga alo ma fanau a Samoa le tatou fuainumera ia alu ai pea i le mea sao. Ma le tulaga a ua sasi ia le Palemene ma ona taitai, ia o le tatou sasi lena, ae o lo o faafofoga ma molimauina e alo ma fanau ia le taumafaiga ina ia lelei le numera a alo ma fanau a Samoa aua lona atinaeina, aua se manuia o Samoa. Ua maea le faamatalaga a lenei itumalo ma le agaga faaaloalo. Faafetai lau Afioga mo le avanoa. Ia, lelei, e lelei foi lou faailoa atu i le sui usufono mamalu, ma e ao ona ou faamanino, Vaega 83(4) o le tatou Tulafono Tumau, e le mafai ona toe taua se mea ua uma ona pasia e le Palemene. A outou silasila mai i le saunoaga a lo outou Taitai, e leai ma se mea na toe afea i le saunoaga, leaga e malamalama ma silafia lelei e lo outou Taitai. O le mea lea, ia faataitai mai i le tou Taitai ona lelei ai lea o tatou mataupu. Ia, maua le Tuu atu avanoa. Lau Afioga, o le a faia pei ona i ai lou finagalo ma le agaga faaaloalo lava. Silasila lelei le tou Taitai. Ia, tulai mai le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapea foi le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le la Itu o le Maota, ia faapena foi lenei Itu o le Maota, ia aemaise foi o le silasila faafogafoga tapuai mai o si o tatou atunuu. Tulai atu i le ava ma le faaaloalo, e fai foi se manatu puupuu o lenei itumalo e tusa ai ma le Tulafono Toe Teuteu o le Faavae 2025 e pei ona i luma o le Maota o le Palemene. O le matau a lenei itumalo, o le Tulafono lenei o Faiga Palota o se Tulafono e le gata e fai lava suiga i Paeaiga uma, a o le tele foi ma anoanoai o suiga e tulai mai i lea taimi i lea taimi. Ae maumau pe ana faapea e i ai se tapulaa e faagasolo le Tulafono o lo o i ai, ia se i atoa se vaitaimi pe 4 Paeaiga pe 5 Paeaiga, ia ona faatoa mafai lea ona toe tagofia. Ia ma le isi itu e vaavaai i ai lenei itumalo, ta fia moomoo lava i le lumanai, pe a uma loa le faiga palota faatauto le Palemene, folau loa le sa o Samoa. E agai se faamatalaga i le sui tamaitai e pei ona aumai ai le teuteuga o le Faavae. E momoli atu le faamalo ma le faafetai i le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo, ia ona ua faatulai faamanino lelei le numera lea e 10% e 6. Aua sa matau lenei sui usufono i le draft muamua sa tuuina mai, ia e 5. Ia ae peitai o lea ua aumai le faasaoga, o lea ua aumai e 6. E momoli atu ai le agaga faafetai. Ia ma atonu tatou te le toe vevesi ai foi i nisi faiga palota i le lumanai, aua o le mea tonu lava lea o lea sa tatou vavaoa i le faiga palota talu ai i le 2021. Na pau lava le vaega e le taliaina e lenei itumalo, ia o le taimi e aloaia ai ma faaaogaina sui tamaitai nei e toaono. O lo o faapea mai teuteuga o le Faavae, seiloga e uma faiga palota laiti ma faamasinoga foi o le faiga palota. O le manatu o lenei itumalo, e tasi lea vailiu o lea e le o mafai ona faamanino lelei i le teuteuga o le Faavae lea ua aumai. E le o po se lilo i le mea sa tatou vevesi ai i le 45 aso ua tatau ona fono le Palemene i lana fonotaga muamua. A o le a le mea sa matauina? Ia, o nisi e ese foi le latou faaliliuga, e tusa lava pe le atoa se i ai se majority i se faiga pati, ia a ua taumafai lava e usu le fono ona o le tau faamalieina o le 45 aso lea. Sa i ai foi la le manatu, maumau pe ana aumai i teuteuga ia, ia le faamaninoga lelei o le vala lea, ina ia aua ne i toe tulai mai foi nisi finauga i le lumanai. Ae pei e o gatusa ma le mau lea e tau avatu ai se lagona, manaia lava le uma loa o le faiga palota, tofia loa sui tamaitai nei e toaono, ia fai loa le faatautoga a le Palemene. E ese le manaia ma le aloaia o le tulaga e tausi ai le mamalu o le Palemene pe a tatou o e fai lena. A o le tulaga lea e aumai ai le teuteuga seiloga e uma faiga palota laiti, ia ma faamasinoga foi e tulai mai i faiga palota. Ia, e i ai le manatu o lenei itumalo, e le talafeagai. A o le manaia lava ma le aloaia ma le mamalu, tausia le mamalu o lenei Palemene, ia pe a uma loa le faiga palota, tofi loa le 6 sui tamaitai. Afai e sao mai ai nisi sui tamaitai i faiga palota laitiiti, ia o le ponesi lena mo tina. Pei o se manatu lena o lenei itumalo, ia, e tatalo atu ai i le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo, ia se i toe silasila totoa i le vailiu lea, ia ae ua talia e lenei itumalo le 6 o sui tamaitai e pei ona faatulai mai. O le isi vaega e fia faaali foi se manatu o lenei itumalo, saua i lau faalogo se tasi o lafoga i totonu o le Palemene lenei, ina ua saunoa se tasi o sui tamaitai o le Maota lenei, faapea faamatalaga, se aua le soona saunoa pe aua le soona tautala leaga e le o oe o se sui tofia mai faiga palota. Lagona lava lou faanoanoa i le tulaga lea. E pei foi ona taumafai atu le Taitai o lenei Vaega Faaupufai, e sao mai loa pe sui tamaitai i le tulaga lea ua tatou faia i le 6 sui o tina, ia pe sao mai foi i le faiga palota tele a le atunuu po o le palota laitiiti foi, e le tatau ona o tatou taumamaina lo latou auai i totonu o le fonotaga lenei a le Palemene. E tatau ona o tatou taua i latou, ia, o nisi o sui o le Maota Fono lenei, ae le faapea aua a tuu lava i se tala lata mai, e manatu nisi o sui faatupu, tulou lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lenei Maota, e le talafeagai i le matou vaavaai Lau Afioga i le Fofoga ma se Fetalai. manatu o lenei itumalo. Ia malie le sui usufono mamalu se i Sina mea lava e fia faamalamalama. I le itu tonu lea ua oo i ai le saunoaga a le sui usufono o Falelatai, i ni lafoga e agai i le tulaga aloaia po o le le aloaia o sui tamaitai i totonu o le Maota. Lau Afioga i le Tulafono lava ia, taatia ia le teuteuga lea ua aumai, o lea e aloaia ia sui tamaitai e tofia mai i le auala lea i sui foi ia faapitoa lea ua tatou tuua nei i le 6. O le tulaga aloaia lava o sui usufono o le Maota. A faapea o i ai ni lafoga e pei ona saunoa mai le sui usufono, ia, o lagona lava na o sui usufono, upu faifai, e iloa ai le faailoga tagata. Ae i le Tulafono lava ia talu ona faavae mai le Tulafono lea o Nofoa faapitoa mo tamaitai, leai, e aloaia lava o sui usufono o le Maota. Ma le faaaloalo. Malo. Ia, se i faaauau mai le saunoaga mo le faasaoina o lou taimi, se i tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ou te lagolagoa le saunoaga lea a le Palemia. A o le fautuaga foi lea e ave i le sui usufono la e nofo mai o na tautala i upu ia, aua ne i toe faia ni upu faapea. E aofia ai ma upu o le avatu o tina i tai e mulinuu ae faasusulu i ai le moli ae oane le autalavou asasina e fai ai uiga mataga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau lava ona taua i totonu aua ne i toe faia ni upu faapea. Ia, leaga o lea ua taua le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Ioe, se ava tele i lau Afioga. Ou te le iloa po o le a le isi taga o le a fai i lenei toeaina. Sia mea ma tu mai, a o lea lava ta te tulai atu e tausi le filemu. Malie ia, malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, malie ia, talia le mea lena ua e nofo ai i le taimi lenei. Aua le toe taua foi. Ia a le mea na e alu faaoso le solo a tina? O le a la le mea na fai? Ia. Na o le solo a tina i upu ia. Leai, o oe na e faaseseea le ripota. Ia latou na o. E, sole. Sa ou manatu lava o le taimi lena sa tatau ona faatea ai Fiame. Ia, malie ia. Ua Lau tatou Afioga, see ese ma le tulaga. Ua mavae ia atuvasa. Se Malie. Taatia ia na paupau, tulou lava le Maota. Ia, ioe. Lava na taimi e tele i malie ia o au upu na na faaosooso ai le au tusitaka. E le fou. Ta te ofo se ia oe. Ia, e le fou lua mafutaga. O le mafutaga ua leva. O le mea lea, ia. Ua lelei, o le a ou ava atu. O le a toe faamagalo foi. Faafetai, malo, faafetai. Ia, o le sui usufono mo Falelatai ma Samatau, ia, faaauau mai le saunoaga. Ia, momoli atu le agaga faafetai i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia o lea ua saunoa manino i le vaega lea. Ia, ona faaiu atu lea o se manatu o lenei itumalo. Fai mai le matua o le Tusi Faitau Aso a le EFKS i le aso lenei, sue le sao i luma o le pule. Ioe. O le mea lea, ia, le tatou Palemene aemaise le tatou Vaega Faaupufai, ia lototele, sue le sao i luma o le pule. Ia manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma le paia o lenei Palemene. Faafetai. Malo saunoa. Ia, faafetai. O lea ua maua atu foi lea alagaupu i lea vaega i saunoaga a le sui usufono. Ia, malo lava. Faafetai mo saunoaga e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, maua pea le avanoa o le tatou Maota. Ia, tulai mai le... Ia, malie le sui usufono mo Satupaitea se i tulai mai le sui usufono mo Faasaleleaga 5, ia ona sosoo ai lea ma lau afioga. Momoli le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei itula o le aso. Ia, maualuga pea le viiga ma le faafetai i le tapuaiga a si o tatou atunuu, ia aemaise foi le nofo tapuai mai a si ou itumalo. Ona manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai nai vaega o lenei teuteuga o lenei Tulafono Faavae e fia agai i ai le sui usufono o lenei itumalo, ona e ese le taua i lou sui usufono lenei foi tulaga ua faaopoopo i ai sui tamaitai i totonu o upufai o Malo. Ona o lou nuu le isi nuu ma lou itumalo na tulai mai ai foi nai nisi o tina e avea foi ma sui usufono i totonu o le Maota lenei. A o lou nuu foi, o le nuu o lo o taitai e tina e faia tonu ma upu a si o matou nuu. O le agaga taua lea i lou tulai atu, o la e faafogafoga mai si ou nuu. Ae ou te le iloa foi i le isi faiga palota pe vaai atu ua aumai foi nisi sui tina o si ou nuu ia po o lou itumalo. O le taua lea ia te au, e taua tele. I lau la faalogologo ma lau matau i lenei aso, se ua tele lava finagalo ua tatou feeseeseai lava i le tulaga lea o le 10%. Atonu tasi lea vaega lau Afioga i le Minisita o Aoga, ua tatau ona aumai i totonu o le APTC lea vaega. Ioe, faamanino lelei se faiaoga e aoaoina le 10%. Leaga a talanoa loa i tulaga faa-sui faa-Palemene, o tagata soifua, tagata soifua. E eseese la tulaga foi ia e 10% o tagata soifua, lea e faaaogaina uma ai itutino o le tagata. Ia o le a ou see ese i le tulaga lea, pau lava lea o le vaega na ou manao ina ia tuuina atu e faaopoopo i ai se manatu o lou itumalo. Ae ou te faatauaina e au ia le tulaga sa i ai le Tulafono lea, ina ia uma loa le faiga palota, ua tatau loa ona usu le fono ae aua ne i toe talitali ona o nisi o faiga palota laiti. A silasila foi lau Afioga i le Tamaitai Palemia, i lalo lava o le tatou Faavae i le Vaega 44 o le Faavae, E le mafai ona usuia le Fono pe a le faamalieina. Ioe. Fe agai i ai le tulaga lea? Agai i tina, nofoa o tina ia i le 10%. Ese la le taua o le vaega lea o lo o taoto ai le tatou Faavae. O lona uiga, e tutusa uma lava tina. Ala lena ou te faataua ai tele tina e filifili mai e itumalo, e le gata foi i le Malo mai le palota, ia aemaise foi nai tina o lea ua faamanuia mai foi i le tatou 10% e pei ona tatou talanoaina. O le agaga lava la ia te au foi lele, ina ia aua ne i taofiofia ai ia tulaga foi o fonotaga a le tatou Palemene, seia maea ia faiga palota laiti. A o le agaga lava lena i lou lava sui usufono, manaia lava le tulaga o lo o i ai, ina ia amanaia lelei nai o tatou tina foi ua faamanuia mai, ia tutusa lava ma tina foi faamanuia i le palota tele ma tulaga faapena. E pei o le agaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai e avatu ai lava le lagolago a lou sui usufono i le mea o lo o taoto ai le Tulafono e ese ma le teuteuga lenei. Ma e le auai foi lou sui usufono i le tulaga lea o le tulaga foi lele i se aotelega ona o nai sui tamaitai. E manaia le tulaga lea, ia o ai lava e faamanuia mai o le tina, aumai pea i totonu o le itumalo. E pei lava foi ona ou taua, leaga o si ou itumalo le itumalo o lo o taitaia e tina, e oo foi i si ou nuu, e ese le taua ia te au. Ou te fiafia lava au ia e lagolago le tulaga lea, po o ai lava e tulai mai, aumai pea le mamalu o si ona itumalo. Aua foi o nai tina foi, ia o lea ua tutusa lava ma tama, ua matai uma, ua i totonu o faiganuu, o i latou foi ua faalogologo i ai nuu. Aua o le tele lava o nuu ua sili atu faaiuga a tina nai lo tama. O le taua lea ia te au o le tulaga lea, ona o lea ua matau atu, ia, o lea ua i ai lea faaopoopoga foi i nai tina e fesoasoani ai i numera foi o tina e tulai mai i le palota. Ae a faapea lava e uma le faiga palota ia ua o lea lava ua maua lava le aofaiga o pasene i le palota tele, o lona uiga e le toe faaaogaina nai nisi foi o nofoa o tina e toe faaopoopo. A o le agaga lena lau Afioga ou te avatu ai foi sau tuualalo i le Afioga foi i le Tamaitai Palemia i le tulaga lea, ina ia silasila i le tulaga lea, ona o le a toe tuai ai foi tulaga ia o le faatinoina foi o fonotaga a le tatou Palemene pe a faapea i le tulaga lea seiloga e maea faiga palota, o a ni faamasinoga o le a toe toso ai foi le tatou Palemene. E pei o si vaega lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai e avatu ai se tuualalo i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ma lou faaaloalo lava, manuia le fono. Malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Faasaleleaga 5. Faafetai. Ia, o le taimi lenei o lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Satupaitea. Faasaga lelei atu lava lau mic i lau Afioga. Faafetai i lau Afioga mo le avanoa. Faatalofa atu foi i lena Itu, afio lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Kapeneta ma le mamalu o sui usufono uma. Faapena foi lenei Itu. Sa ou matamata mai Niu Sila ananafi i le tatou fonotaga. Matagofie le faagasologa o le tatou mataupu, tele le mataupu sa taumafai atu ai lenei itu. Pau lava si poga o le faaletonu o le tatou, masalo o le tatou wifi po o le internet, e nenefu atoa saunoaga. Atonu o le mea foi lea e ala ai ona le malamalama le toatele la e faafogafoga mai fafo i le tatou fono, ia ma faasapasui ai vaeane lava le, a o lea e sao le faiga o le tatou fono. Faamalo atu i le la foi le iuga na ananafi, ia ua talia e lenei sui usufono, ia lenei sui usufono. Lau Afioga o le Teuteuga lenei o le Faavae, le mea tonu lava lea ua toe oo foi i ai. Ae matau lau Afioga i taimi uma e aumai ai le mataupu lenei, ou te tulai atu pea, ou te tulai atu pea, ona sa ou i ai i le taimi na faavae ai le Tulafono lenei e le Itu lenei, na avatu i totonu teuteuga o le Faavae. O le agaga o le mataupu, o le teuteuga lea, o le matua manino ma sao le uiga o le faiga o le 10% lea mo tina. Peitai ua oo i le faiga palota na tulai atu, e faanoanoa ai lava le agaga i le tulaga na oo i ai. E ese le manino, we turn something good into something that appears not good. Na fai foi lau tala lea i le fonotaga foi na talanoa ai le faavae lenei. We turn a moral obligation a le itu lenei na fai into a mathematical political nightmare. And it became a nightmare. Leaga le sau le papalagi mai fafo faasao mai, tatou te o sese ai lava lau Afioga. Lea la ua toe aumai, faafetai. Faafetai o lea o le a tatou le o e suesue pasene lea na ala ai ona vevesi le tatou atunuu, vevesi ma eseeseai ai mafaufauga. Ese foi le mathematicians a le isi itu, ese foi mathematicians a lenei itu, eseese aoga na aoga ai. Ia omai ua matua sapasui lava le mataupu na ala ai ona faaletonu le gasologa o le tatou Palemene i le tulai mai o lena itu. Lea la ua alu le numera, sau lava le 6, 6, 6 tamaitai, le i lalo ae o le 6. A sau lava e atoa le 6 o tamaitai i le faiga palota, manaia ma matagofie. Ae sau pei foi o le mea sa i ai, faatoa kick in lava le 10% pe a le atoa tamaitai. O le agaga ina ia toatele tamaitai i totonu o le Palemene. Lea tatou te silafia i aso ua alu, ia, tele lava o alii, o alii, o alii, o alii. A sau foi pe toatasi toalua tamaitai, a o le taimi la lenei, faafetai, lea la ua aveese loa le 10% e tuusao ai i ai le 6, pe afai lena e le toaono nisi e sago mai i faiga palota. Aua o le mataupu lea foi na laga e le isi sui usufono lau Afioga o le process, le process e faaaoga ai le fuainumera lenei ma le taimi e faaaoga ai. E auai foi i le tulaga lea o le vave ona vave ona tuu atu tamaitai i totonu, o lo o faatali ai lava se i uma ia, ua tatou iloa o isi faiga palota o faiga faamasinoga, ia, e tai atoa le tausaga la e fai. O le la nofonofo ai lava nei tamaitai e le o e alu so latou leo i totonu, pei ona naunau i ai, na ala ai ona o i faiga palota. O le tulaga lea se i toe silasila ane lava pe po o sao le tulaga lea, pe uma loa le faiga palota pei o le mea sa i ai, le atoa, o tagata e fai latou faiga faamasinoga, ae afai o lea e manaomia ni tamaitai se toalua, fai loa i le taimi lena, mai loa ia atoa le latou taimi. E le aoga le uma ai, ia ae na o le 4 tausaga, ua le atoa le 5 tausaga na ala ai ona fia faipule. O le isi tulaga lea lau Afioga, o lea ua fai mai foi lea o le a le avea oe ma sui o le itumalo. E faanoanoa atu ai lou nei sui usufono i lena mea o le a tatou faia. O le sui sa tauva mai le itumalo, pei ona saunoa isi sui usufono, sa tauva mai lalo i le fua o lona itumalo, lagolago i lona itumalo. Na ou pau ua le malo a ua malo se alii po. A o lona loto atoa, o lona itumalo. O le loto foi lena o le itumalo. E alu atu foi lona itumalo, o le a la le tauga e tau ai e le itumalo? O le a le vaai a le itumalo i ai? Ia, o le Tulafono lava o le Tulafono e faamamalu, a o le reality lea ou te talanoa atu ai, e le amanaia. A savali ae foi i totogi, e le amanaia foi, se i tulou lava tina. O le mea moni lea ou te talanoa atu ai au i lou mafaufau, e le tatau ona tatou faia ni generic appointments. Tatou o pea, a toalua lava, pei o le mea lea e i ai, lelei, e uunai mai foi itumalo e avava'e tamaitai e faatamomoe i le palota, se i tulou. We encourage women e omai e o i le palota, e omai i inei. Ae a tatou faia le mea lea, e leai ni fefine faapea, o lau faiaina ua ave au e fai ma sui tamaitai o tamaitai o Samoa atoa. Ia te au ia, there is no point with that kind of appointment. Ma e le lagolagoina e lou sui usufono. Tatou toe silasila lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, i le tulaga lava lea. A toalua lava sui, pei o le mea lelei. O la e alu atu lava i le itumalo, ona o sa ou palota ia ai, sa ou palota ia ai. Alu atu foi le sui tamaitai, o la e na te silafia, amanaia lelei, amanaia foi totonu o le Maota. Lea tatou te iloa. E pei e i ai le upu na ia leaga o oe ia o le faatu, e le matagofie ni saunoaga faapena. Pau na la mea lau Afioga sa fia avatu ai se manatu i auala, leaga o numera o tamaitai i totonu o le Maota, o se mataupu sa ou finaua mai lava i le amataga. Lea lava la ua sui le Faavae, lea lava ou te finau atu ai. Faafetai lea ua ono, ae se i tilotilo lava, silasila lau Afioga i le Tamaitai Palemia i le process e faatino ai. O le mea foi lea na laga, e i ai le taimi e taunuu e uma mai le faiga palota e leai se tamaitai. O lona uiga, e toaono tamaitai e tatau ona sue mai. See that process, e i ai le possibility e tupu ai, ona tatou toe tilotilo foi lea ma suesue po o i ai se Tulafono e fai ai lena mataupu. We should be ready with that legislation now. E i ai le mea e tupu mai, o le mea lea e fai. O lea o le numera e 57. E ono tupu, e ono tupu. Pe afai e lea ua activate le mea. Na ona tuu atu i lau Afioga, silasila i ai, ia aua ne i tatou reactive, ae tatou proactive i le faiga o tatou Tulafono, filemu ai lea o ni paeaiga foi o le a tulai mai. Pau lea o se manatu lau Afioga, ae pei ona ou fai atu, taunuu mai lau vaalele anapo, ua tea le vave, sau ma lou fiafia, ae ou te oo mai i le matou nuu o la e pe le paoa. Ia, ou alu atu e sue se vai uta e leai, o la foi e pe ma le paipa. Ia na ou sau ai lava lenei taeao ou te le i fuafua. Ia lau Afioga faafetai, o le a ou oo atu i o i le Minisita le faasiaga. Faafetai tele mo le avanoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe a maua se avanoa. Ia, malie Faleata se i tuu atu ia le avanoa i le sui usufono o Siumu. Ia, faaaloalo atu i si ou uso ia Tuuu, manuia lau lauga. Masalo po o toe lauga foi lena i lenei aso. Faafetai. Ia, saunoa le sui usufono mo Siumu. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le paia maualuga o le Maota, ia, i ona tulaga faalupelupeina, aemaise foi o le faafogafoga tapuai mai a Samoa, e le gata i Samoa nei, a o le lalolagi atoa o lo o maua mai le fonotaga lenei a le Palemene. Ia, aemaise foi o le tapuai mai a si ou itumalo. Ia, ou te tulai atu e fai lava sina manatu puupuu lava lau Afioga i lenei Tulafono. Sa manatu foi e leai se manatu e faia, ae ua nofonofo tau lava ina fai sina faamatalaga puupuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Nofoaiga 15 na aumai le Tulafono lenei, Palemia le Taitai lea o le Itu Agai. Le Afioga i le Tamaitai Palemia, o ia lea na aumaia le Tulafono, pasene lenei. O la e silafia lelei e le Afioga i le Palemia. Sa ou tetee, ia sa faitioina foi au, ina ua ou faatusa i le faifaileai foi o Petelo ma Sumeo. Masalo pe manatua mai i lea vaitau. O lau fautuaga i lea vaitau, se aua tatou te faaaogaina fautuaga ia e aumai e malo mai fafo, Malo Afaatasi ma latou ia. O le tele o mea ia latou te fautua i fafo, o la e tau atunuu. O lou popolega lena. Sa ou fautua atu, tatou o i itumalo ia e le mafai ona faamatai tina ma tamaitai. Aua e tutusa lelei lava agavaa, o alii ma tamaitai, tatou faiga palota. E leai se isi o taofia tina ma tamaitai. Aua itumalo ia, e le faatagaina tina ona saofai ai i fono a itumalo. O lau lea fautuaga, sa ou tuualalo atu ai i lena vaitau. Sa ou fautuaina tatou aumai fautuaga nei, e le talafeagai ma tatou tu ma tatou aganuu. Aua a tatou silasila i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talu lava ona tatou tutoatasi, e le i faapea ua leai ni tina e o i palota. Itumalo uma lava e tailua, toatolu tina e o. O lea foi la ou te fesili mafaufau, pe aisea? Pe aisea? Tele o itumalo e manumalo mai lava alii, ae le o manuia lava tina ma tamaitai. Nofoaiga 96 ou sau ai, tele o tina na manumalo mai. Masalo pe toatolu toafa tina na toe faaleaogaina tofi ona o tagi, tagi o faiga palota. O le mea lena lau Afioga sa taumafai atu ai lava se faamatalaga. Ua ou alu foi i fonotaga nei a Pulega a Malo, o le mea lava lenei o lea e momoli mai e atunuu nei, o le au Afelika, o Asia. O le tele o atunuu nei, la e silafia uma lava e le Maota lenei, e le amanaia tina ma tamaitai. Lea ua tatou vaai i Afghanistan, faasa se tina ona alu i aoga. O a galuega e faasa uma lava. Initia. A o le a le mea lea e i ai Samoa? E i ai maka o tina, o le alii lona tuafafine. A o le mea lena lea ou te tulai atu ai ma lou faaaloalo, faafetai lea ua aumai le Tulafono. Lea ua aumai, ua ou lagolago foi i ai i le mea lea ua aumai ai le Tulafono, ina ia amanaia tina ma tamaitai. O le mea sa ou manatu i ai, lea ua ota tamaitai, faapea ailoga e i ai se isi tetee. Afai o lea e naunau ia amanaia tina ma tamaitai, a o lea e tetee i le Tulafono. O lea ou te faafetai ai i le Faigamalo ua aumai le Tulafono ina ia lava tina ma tamaitai i totonu o le Palemene. O lea ou te tulai atu ai ma lou faaaloalo i lau Afioga, e matagofie ia o le Palemene, tatou galulue faatasi. Se aua le avea nei mea o faiga pati e eseese outou finagalo ma ni o matou manatu. Tatou galulue ma le manuia o le atunuu. Ioe. O lea ou te taumafai atu. Aua tou te silasila mai foi i faaletonu o le matou Vaega Faaupufai. O le taimi na ou i ai, Tulafono lea na aumai, o lea ou te i i le HRPP. Na le fiafia foi le taitai ia te au i lena taimi, ona o le Tulafono a le Malo, ae ou tetee i ai. A o faagasolo mai faagasolo mai taimi, le taua le i ai o tina ma tamaitai i totonu o le Palemene. O lea ou te faafetai atu ai i lenei Tulafono ua aumai, ia ua manino ma malamalama le atunuu. E ui lava sa i ai foi ni manatu i tulaga faapea, ia e leai. Te pea mai e le o i ai se agaga o tama e lagolago i tina. La te vaavaai atu, ia e i ai tina pei a tutulu. E pea mai ailoga e lagolago tama. Leai e totonu o tama e lagolago i tina. E aua ne i manatu faapena. O tatou, tatou te galulue i manuia o le atunuu, manuia o tina, tama ma le atunuu atoa. Ia a o lea e faafogafoga mai le, o a ni manatu e tau avatu, tatou galulue e fai galuega mo le atunuu. Tatou silasila i le mea e manuia ai le atunuu. O a ni mea e tulai mai le faaletonu, se aveese na manatu. Tatou manatu ia manuia le atunuu. Manuia le faafofoga mai Samoa, manuia le fono. Malo saunoa i le Afioga i le sui usufono mamalu mai Siumu. Ia faafetai mo lou sao i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, o lo o maua le avanoa Faleata 4. Ia, le igoa matua. Ia, faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malo lava le faatoatoa, malo foi le lavapapale. Momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga e tusa ai ma le faafoefoeina o le tatou Fono, amata mai le aso ananafi seia oo foi i lenei aso. Ia malo le tofa, malo foi le onosai. Ailoga e toe maua se isi Fofoga Fetalai pei o lau Afioga. E momoli atu le faafetai tele o faiva manaia. Faamanuia le Atua i lou tulai mai aua le faafoefoeina o le tatou Palemene i taimi o totoe o lenei Nofoaiga. Ou te faatalofa atu foi i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Kapeneta, e faapea foi le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ma le Taitai foi o le matou Vaega lea e toa-20 le Afioga ia Laauli, ia ma le mamalu tele o le tatou Palemene, ae a le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupe. Ia, tapuaiga foi a si ou itumalo, ia malo faafetai Faleata 4, manuia foi faiva o lo outou sui usufono ona o le tou tapuaiga. O lea ou te vaai atu ua seki le tatou palota lea e lumanai nei, ia faafetai. O outou manuia na. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Afioga i le Fofoga Fetalai, o se mea e fia faamalamalama. Ia malie lava le sui usufono mamalu o Faleata 4 pe tulai mai Vaimauga 1. Ona o lea ua saunoa le sui usufono o Faleata i lenei itu faapena foi ma le latou itu. O le mea la lea e fia malamalama ai o la e tau mai e 20 le latou itu, ia a o lea e agiga i luga e 29. Po o a numera sao o le tou e faalauiloa e 29, a o lea ua e saunoa e 20 le tou vaega. O fea le saoga o numera na? Ia malie le sui usufono. Na o lou malolo lava i lalo. Pau lena o le tali e fai atu i lau mataupu, se i fai le lauga a Faleata e tusa ai ma le Tulafono. Ia malie le sui usufono o Vaimauga 1, ia o lape lava o lauga. Ia ae faapena. O le tali lena o lau mataupu. Ia. Na o lou malolo lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ava tele ona o lea e i ai tatou Tulafono Tumau e i ai na matou tutulai atu. Ae a faapea e matua se tagata faapea ae fetalai faapea, o le igoa matua e tagata e faatuatuaina i ai le nuu ma le... Lea la, ou te manao e aveese ana saunoaga ia, e le logo malie i totonu o le Maota lenei. O lea e fesili sao lava le sui usufono o Vaimauga, leaga e i ai Tulafono Tumau i se mea e fia faamalamalama. Leaga o lea e saunoa sao le sui usufono o le latou taitai lea na i le numera lena e 29, a o lea ua saunoa mai ia, lea la sa fia maua ai, o fea numera sao lea e i ai totonu o le faamaumauga lau Afioga? Ua mafua foi ona leotele le sui usufono o Faleata 4 ona ua e atafua i le saunoaga i le mea lena ua tupu ai le leotele. Ia e i ai le manatu, ia malie lau Afioga le sui usufono mamalu o Faleata 4, ia. Sula, faamalulu atu i lau... Ia, na ou faamalulu atu i le sui usufono. Ia o le Vaimauga lava ia ma Faleata o le aiga. Ioe. Ia. A sala foi e sala lava ia Vala. Aua e te popole. Ae faafetai. Ia malie se i tulai mai le sui usufono. Ia o le mea foi lena sa ou fia fesili ai. Ae ua lava ia lea le leotele o le sui usufono e faaatoa ai le latou 29. Ia, faaauau le saunoaga Faleata 4. Lau Afioga i le Taitai, e 29. Sao tonu na numera, o le 29, la e saofai mai o le isi toa-9, o la e resitala i lalo o le FAST Party. So that's the reality. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Tulafono ua i lumamea nei o le Maota, ia, a matau atu i ai i taimi ua tuanai foi, o au le isi tagata sa ou le taliaina le aumai o le Tulafono lea ina ia aofia ai le 10% lea o tina, ona o lou manatu sa i ai, o lea ua tulaga tutusa tina ma alii, so o se mea lava. Tatou o i galuega ua tutusa totogi, mea uma lava. Sa i ai la lou manatu, tauva mai pea le tina ia i lona tulaga o le tofi faipule. A faamanuiaina mai ai, o lena. Ia peitai ua alu alu foi i suaga o le vaatele, ia ua fulisia foi manatu foi e pei ona i ai lena taimi, a o lea foi ua toe aumai le Tulafono. O lea la ua matua teliaina ai le Tulafono ua momoli mai nei. Pau lava le itu lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Tulafono, e lelei ona maua mai le toaono lea o tina pe a fai le pasene, ona activate loa lea. A i ai ni faaletonu foi lele i ni tagi i faamasinoga ma na, that's another matter. It goes through the court, afai e soloia, ia toe process foi. Ave le toe fai le palota e toe maua mai se isi sui. A o le mea lea o le faatalitali se i uma le pei o le mea lea na tupu nei, ia, o le mea lena e maua ai. I lou lava ia manatu, a maua loa ua le atoa ia tina, sau loa i totonu le numera atoa i totonu, activate loa, faaaoga loa. Leai se mea e tuu ai fua, what for? A i ai la nisi mea pe fai se tagi a se isi e faasaga i le tina lea, then that goes to the court. A faapea e dismiss e court, that's another matter. Toe fai se isi palota, toe fai mai foi laia lea. A o le reality lena o le mea lea, e le tatau ona, e tatau ona aumai loa faaaoga loa. Leai se mea e tuu ai fua, what for? E pei o lou lena ia manatu i le tatou mataupu. Ia, ae o le Tulafono ua lumamea nei o le Maota, ia ua matua talia atoatoa e lenei itumalo. Pau lava le mea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, na ou faamalo atu i le taeao ua sola, tulaga o lou faafoefoeina. Ia ua pisa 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 nei i le mea lea o le palota a lau Afioga ma le fautuaga a le Loia Sili. Ia lea ua fau nei le mea ua tolu ua leai lava ma se isi e toe pisa. Ioe. Ia o le mea la lea, e momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga. Ia si ou itumalo, ia faafetai i la outou tapuaiga, manuia tele taualumaga o fonotaga a le Palemene. Soifua ma ia manuia. Faafetai. Ia, malo saunoa i lau Tofa i le Igoamatua, faapea foi le sui usufono mamalu mai Faleata 4. Ia, malo lava mo le sao. Ia, e talitonu foi ua lea ua tatou tulalata i le tatou malologa, tatou taimi manava. Ua i ai foi le manatu o le Nofoa, ia tatou sailiili malosi ia mo le aso a taeao, ia ona toe faaauau ai foi lea o saunoaga a sui usufono mamalu. Ia ae o lenei taimi, ia malo lava faafetai ua auaumanū lava le taunuuga o felafolafoaiga i lenei aso ona o le alofa taumulimuli o le Atua. E leai se mea ua mafai ona tatou faia, ia faia ia ma viiga o le Atua. Faamalo le usufono, faafetai faatofalaiga, faatofalai, faafetai tapena. Ia tatou sailiili malosi o le a maua le avanoa i le aso Fono a taeao e faaauau ai le tatou galuega. E faafetai atu i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, malo tapuai i lenei aso, aemaise o la outou auaunaga lagolago mo le Malo ma le Palemene. Faamanuia le Atua i lo outou valaauina. Samoa ma lau tapuaiga, momoli atu le faafetai a lau Palemene ona o lau tatalo ma lau tapuaiga ua manuia ai ana taualumaga. Alofagia e le Atua le alofaiva o si o tatou atunuu, toega o feau o lenei aso. Pe a tatou tatala i lenei aso, ia tautai le Atua i ala uma o le a uia. Tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i lau Afioga i le sui usufono mo Gagaemauga 2, lau Afioga i le Tiakono Toeaina, se i e saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou fono. So o se toeaina lava o le EFKS e alu lava ma tuu le tusi faitau aso i totonu o lana ato. O le autu o le aso lenei o lo o faapea mai, finau le sao i luma o le Atua. E le o le sue o le sao, a o le finau le sao i luma o le Atua. Tatou tatalo. Malie pule malo afua ailao ua maua lou alofa le Atua. Aua o lou alofa le Atua ua mafua ai ona taui siui le faamoemoe o lou Palemene i lenei ituaso. Matou talitonu le Atua e te le o tuulafoaiina i matou. Matou i ai i le amataga i le taeao, o le Alii e, ma matou sufi i lou alofa. Matou foi atu o le viiga ma le faaneetaga, o le faamanu ma le faafetai, ua matou aeae ai i lea malu ua ulu i lenei ituaso. Faafetai Tama, ua sa e lotolotoi i le faamoemoe o lou Palemene. E ui lava ina fetaiai matou ma tofotofoga matuia e oo mai o matou loto, ae faafetai le mafanafana, faafetai le faapalepale, faafetai le mautinoa e te aumaia ia te i matou, lea ua tau i manu ai le faamoemoe o lenei aso. O le a sauni lau Palemene le Atua, feuai o matou tua i lenei faitau aso, faaauau nisi o tiute ma faiva o lo o faatalitali mai. O le matou tatalo, tulimuaauina le soifua o taitai o lou atunuu, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma i latou uma o lo o tautua lenei Palemene, i aao alofa o lou alofa, lou agalelei. Faatali mai le Alii e le tapuaiga a nai o matou aiga ma nuu, o itumalo, o le viiga e foi atu i lau afio. Faamanuia i le tapuaiga a Samoa, e le gata i Samoa o lo o afifio ma papaaao i inei, ae faapea foi le tapuaiga a Samoa o lo o afifio ma papaaao i atunuu e mamao. Ua matou tatalo, leoleoina Samoa mai faalavelave faalenatura, a o matou aga atu i siui o le lona lua masina o lenei tausaga. Matou tatalo i lenei ituaso, o le Atua tatou ma oe i faamoemoega uma, ia iu le aso ina ua po i lou viiga. Matou tatalo le Atua, o i matou lava o se fanau sese ma le agasala. E agasala lou Palemene, ua matou tulivae atu ma le loto maualalo, faapalepale maia lou alofa. Avea ia ma taua lou lava toto taua Keriso, le Alii o le ola, e ui magalo ai matou i luma o lau silafaga paia. Ia tumau mai luga o lenei Palemene, ia tumau mai luga o Samoa ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi, le manuia ma le filemu o oe le Atua le Tama. Faaauauina pea i matou ma le musumusuga lilo a lou Agaga Paia nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Malo faafetai. Ou te faasilasila atu ua topo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso Fono a taeao i le itula e 9:30 i le taeao.